And for English language commentary on Sky Plus, Freeview or Virgin Media, use the red button. If you have a TiVo box or a Sky Q box, then access settings and use the audio selection option. Any problems, then get in touch with our viewers hotline. Dyma'r PêL-DROED yn sgorio. Penderfyniad sydyn gan y dyfarnwr, ac mae'n mesur yn berffaith. Screwfix Sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C. Cei Connah ydi enillwyr Cwpan Nathaniel MG 2020. A mae hynny wedi costio'r cwpan. Unwaith eto byth, Cei Connah ydi'r enillwyr. Venables, cael ei groes yna Smith! Smith di sgoriau Bala, a wyddwch chi fe, mae'n bosib o Cwpan Smith di sicrhau bod hanes yn cael ei greu. Pwy fydd yn codi cwpan cynta'r tymor? Y Bala am y tro cyntaf erioed neu Cei Connah am y trydydd tro yn olynol. Croeso i Rownd Derfynol Cwpan Nathaniel MG. Cwpan y gyngrair a gêm rhwng dau o enwau mawr y gyngrair. A gêm sy'n fyw fan hyn ar S4C ar Brynhawn Sadwrn. Pnawn da iawn i chi. Pnawn da i Owain Tudur-Jones hefyd sy'n cadw cwmni fi. Mae'n braf cael bod mae Owain ni ar y Graig. Teimlo fel talcen caled ar y Graig, proffwydo pwy sy'n mynd i ennill hon heddi? Yndi, mae hynna'n rhywbeth anodd iawn i wneud. Wrth gwrs, ar y lefel yma, os mae yna gystadleuaeth shows your medals, y Seintiau Newydd sy'n cymryd y tlws yna, ond hein di'r gorau wedyn, dros y blynyddoedd dwytha. Cysondeb wedi bod yn ffactor enfawr, ond ar unrhyw ddydd, os mae'r ddau yma, efo'i tîm agor ar y cae, ti'n cweit yn siŵr pa ffordd mae'n mynd i fynd. Cei Connah sef y record ora rhwng y ddau glwb ar hyn o bryd, ond mewn ffeinal efo'r profit gan y Bala, ti byth yn gwybod o. Ie, Rownd Derfynol. Ni'n mwynhau y rowndiau terfynol. Fel chwaraewr, be fydd yn ysbrydoli ti mwyaf? Fel criw Cei Connah yn ceisio codi'r cwpan am y trydydd tro, neu boys o Bala yn ceisio gwneud hynny am y tro cyntaf erioed? Wel, os ti'n stafell newid Cei Connah a ti'n mynd amdani am y trydydd tro, ti wedi cael blas ar ni a ti'n meddwl dwi eisiau mwy o hynna. Ond mae'r gyntaf yna yn special. A dwi'n meddwl i fechgyn y Bala meddwl, so nhw'n cael ei dwylo ar y gwpan na heno yma. Maen nhw'n meddwl mae parti fysa na heno yma. So hynna'n cefn dy feddwl, ti isio dathlu'r holl beth. Ond mae hynna'n gallu effeithio chdi hefyd. Hyrwyd mae'r pwysau'r dysgwydda di meddwl, ydyn ni'n mynd i wneud ti. Lle i Cei Connah, diolch yn broblem, maen nhw wedi hen arfer. Dim ymheuaeth am hynny, edrych mlaen yn fawr ar gyfer hon. Nawr mae criw sgorio yn griw clyfar iawn. Maen nhw wedi bathu term newydd. Ni'n mynd i gael cyfaliad nesaf gyda Lasana Mendes, y gŵr sy'n creu'r goliau i'r Bala. Brenin yr assists, felly'n lle assist, assist. Sim ots, gwliwch hwn. How's that? How are you? Good to see you. Good to see you too. Thanks for coming. Thank you so much for joining me on this quite cold and crisp winter morning. We are going to go for a little walk afterwards, but we're going to grab a coffee, have a chat to begin with, because there's just a few days to go until the League Cup final. How much are you looking forward to it? Thank you for having me. Looking forward for it. Massive game. We'll try to treat it like an other game, but it's an important game for us, for Bala. It's a final, but control your nerve, control yourself, and then just give your all. Then yeah, it's my first final also, so I'm looking forward for it, and then I hope to do something so we can win the game. And a chance to have your name
written in the Bala history books? Oh, hopefully. And my name should be there. Well, it needs to be there, and hopefully one day it will be there. Hopefully Saturday. Yeah, hopefully Saturday, yeah. So you're, without a doubt, you know, the informed man at Maes Tigid this season. 13 assists. Just how much are you enjoying your football at the moment? I've been enjoying it a lot, to be honest. Yeah, they gave me that freedom of just express myself. And 13 assists, to be honest, I have to give it to the lads. That's obviously if you have the players like Nath, David, or Venice, all you need to do is just put the ball in the box, really, and then they'll do their job, you know what I'm saying? But credit to them, more than me anyway. A few goals under your belt as well, especially the one that stands out is the crucial one that you scored in the European qualifiers. Just how much of a highlight was that goal? Oh, it was amazing scoring a goal in the Europa League. The result didn't go our way, but yeah, that's a goal that I'll never forget, to be honest. Yeah. And what about your background before? You know, where did your love of football come from? Spain. Who was your team? Who was your team in Spain? Spain, it was a local club called Roquetas de Mar. I grew up over there, lived there 19 years. And then I had the chance to come over to England in 2014. So a few years in the English system, playing for Ratcliffe, then Staley Bridge, then Colwyn Bay. And then from Colwyn Bay, got signed to Bala. So you swapped the sunny Spanish climate for this lovely January weather in North Wales. The League Cup, Bala have never won it. How much would it mean if you guys got your hands on that cup this weekend? Oh, it would mean a lot for everyone that's behind doors working, Ruth, Nige, Dave, all the work they put into this small club and make it so big for us. For us to win this cup, it will be like, not a payback, but it will be massive for the club. And looking at the last 4 games you've played against Connah's Quay, you've only managed to score 1 goal against them. Why do you think that is, and what would you say needs to change on Saturday? Like I said, put your manager cap on now. They're tough, they're strong, they're physical. They don't give you lots of chances, and then the little chances you get, you need to take them. If not, they're good at what they're doing, to be honest. And for them, it's another achievement to go three years in a row. They're going to try to take it, but we need to stop that. We want to stop that, and we want to bring Bala a trophy this season because we've been doing so well. I'm getting into Europa, getting second place, but we need this, to be honest, for Bala. Well, last here we are, top of the world, and hopefully this is how you feel on Saturday, but not as wet, hopefully. Oh, hopefully wet with champagne, but yeah. Well, massive good luck, but thank you. I think we better get back to the car now. Diolch. Sioned gyda Lysana Mendes, fi'n poeni am ysgydiau gwyn na. Ti'n beth, dwi'n llawn parch i Lysana Mendes ar y cae. Mae wedi cael sioc ar efo'r got na. Os ti'n mynd fyny mynnu, ti'n angen cot gynnas sy'n cadw glaw i ffwrdd. Disgwyl gwell. Mae'n cael tymor da. Mae'n edrych yn okay ar y cae fel Bala hefyd. Gan i olyg ar ei tîm nhw nawr. Fe yw'r gwrs sy'n creu, o fel oedd e'n gweud. Mae yna ddigon o chreuwyr yn barod i fanteisio. Chi'n gweld y tîm yna a'r profiad o'r cefn i'r blaen. Mae yna chreuwyr sy'n gwybod beth sydd angen gwneud mewn Rownd Derfynol fan hyn. Oes, wastad yn deud bob un tymor, dwi fath y tîm gron yn deud, y tîm Bala, ddim wastad yr union dîm yma, ddylia bod nhw'n gwneud y well yn y gyngrair, ddylia bod nhw'n wastad yn agosach at y brig. Felly cysondeb ydy'r broblem. Ond ar unrhyw ddiwrnod, mae ganddyn nhw'r talent, mae ganddyn nhw'r profiad sydd yn y tîm yna, mae ganddyn nhw Chris Venables, Dave Edwards, ddylia bod nhw'n rhoi gêm i unrhyw un. Ond fel ni'n sôn yn gynharach, mae record nhw'n ebyn Cei Connah, di ddim yn gret. A'r clybiau mawr hefyd tymor yma, colli 5, 4 yn erbyn y 5 ucha, heb sgorio, beth am hynny? Mae hynna'n broblem, mae o'n broblem. Dwi'n meddwl y tueddiad yn erbyn Cei Connah ydy, nhw di'r meistri am dylusgod i fewn i'w math nhw o gêm. Y gêm maen nhw gryfan, gorfforol. Felly mae rhaid i Bala feddwl am rhywbeth gwahanol. Felly mae Colin Caton di cael digon o brofiad yn ei herbyn nhw, digon o fethu, gobeithio rwan fydd o di ffeindio rhyw dric, gobeithio i safbwynt nhw, be di'r tric
i wneud yn siŵr bod nhw'n gallu bod yn fwy clinigol o flaen gol. O, gen i glywed gan Colin Caton nesa, a Neil Gibson, dych chi'n glywed gan y rheolwyr. Gibson, di cyrraedd Cei Connah, haf diwetha fel rheolwr, 20 mlynedd ebyn hyn ers i Colin Caton gyrraedd y Bala, 20 mlynedd yn ôl. Neb yn siarad yn fyrbwyll a ffôl, Dyfynol Dafydd. Colin, this is a cup that Bala Town have never won, despite reaching 2 finals. So third time lucky to make some history today? Yeah, hopefully it'd be good for everybody involved with the club to obviously try and get the win. But it's going to be a tough test. Connah's are a well-drilled side, and they've won it a few times, and hopefully we can cause an upset and obviously try and win it today. I'm not huge on personal accolades, really. It's about creating a group and a team spirit and moving things forward. And I think that we came into a football club that probably had a difficult season last season, finishing 9th. There's a lot of movement in the summer with players leaving, so it was important we got back together. We built a squad and a togetherness, and we tried to compete at the top end of the table. And I feel we're doing that at the moment. Cup final today, which is great. Quarter final of the Welsh Cup and second in the league at the moment. So things going well for us so far. Dave Edwards, is his first experience of playing in a final today. Just how much of an influence has he had on this Bala squad since he joined? As a footballer, the influence that he's had is absolutely unbelievable. The way he expresses himself, the way he conducts himself away from the pitch as well. His mannerism, everything about him. He's a true pro and a true gent who absolutely respects the club, respects the league, and respects everybody involved in it. And can't praise him enough. And he's a true gent with a great ability on the pitch as well. We have got 6 or 7 experienced players, been there, done it, won league titles, played in big games, won cup competitions. So we'll be pulling on that massively over today. However, it's all right having done that. That's in the past. Today's about today, and it's important that we go out there today and try and put on a performance that brings the trophy back to Connah's Nomas for a third successive time. Like I say, it's a really tough test. I think Connah's have got one of the biggest squads in the league, if not the biggest. So it'll be a tough test, and hopefully we can go about it right. We've been doing well lately, but I still think we've got another gear to go, and we need to get into that gear today to win it. Colin, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Dyna'r ddau reolwr, dewch chi glywed gan gwr sy'n nabod y ddau yn dda iawn. Mr Malcolm Allen yn barod amdano ni yn y pwynt sylwebu. Pnawn da, Malcs? Pnawn da i chi'ch dau. Gai daflu'r cwestiwn yma ato ti. Yw i'n hen bryd i'r Bala ennill rhywbeth? Yndi, sy'n nhw'n dweud, oherwydd ti'n edrych dros y blynyddoedd dwytha, maen nhw'n gyson yn Ewrop, maen nhw'n cael cyllid mwy na neb arall heblaw y Seintiau Newydd a Cei Connah. Felly, gyda chdi ddau cewri os ti'n licio y gyngor yma yng Nghymru, os ti'n anghofio am y Seintiau Newydd. A dwi'n di edrych ymlaen gymaint i ffeinal o'r blaen, lle dwi'n gwybod pwy'n eithgiro, a dwi'n maen nhw mor agos i'w gilydd. Dwi'n dal i fel fydd yna goliau, yn sicr, ond mae'n llawn profiad yn y ddau dîm hefyd. Ond pwy sy'n mynd i droi fyny ar y diwrnod? Pwy sy'n mynd i ddelio efo'r nerves na? Sôn am y profiad, chi'n edrych ar gryw Cei Connah yn enwedig. Maen nhw'n ceisio codi'r cwpan am y trydydd tro nolynol. A maen nhw'n gryw y chreuwyr 4 ohonyn nhw yn ceisio ennill y cwpan am y trydydd tro nolynol. Faint bydde hwnna'n ysbrydoli nhw fel chreuwyr, Malcs? Mae'n anfarth yn ystafell newid na'r profiad. Ond os ti ddim di ennill ti isio croesi'r llinell na, unwaith ti'n cael hynny, ti'n cael blas amdani fel mae Cei Connah di cael yn ddiweddar. Ond ti'n just edrych ar Anthony Kay, wedyn gwych chi Dave Edwards, Chris Venables yn canol o tîm i'r Bala. Wedyn ti'n edrych ar Cei Connah, a gyda nhw Horan yn y cefn, gyda chdi wedyn Eiran Edwards, a gyda chdi Michael Wilde. Felly mae'n llawn gallu, ond fydd hi'n gêm safonol. Heblaw o Seintiau Newydd y ddau dîm gorau. Malcolm, diolch yn fawr iawn. Owain Malcolm yn sôn am rhoi'r enwau mawr fyna. Yr enw mwyaf, heb os pan chi'n cael ei yrfa fe, yw Dave Edwards. Ond dwi'n erioed i chwarae mewn Rownd Derfynol o blaen. Dyma'r tro cyntaf iddo fe chwarae Rownd Derfynol. Mae'n wedi rhoi sioc i bawb, fi'n credu. Ynddi'n sicr, mae'r lwyddiannau fo wedi dod efo Wolves i gyrraedd uwch gyngor Lloegr yn ennill y bencampwriaeth. Felly, fydd o'n brofiad newydd iddo fo. Ond diolch yn mynd i fod yn nerfus. Ond be mae Dave Edwards wedi wneud ydy, mae wedi dod i fewn i Bala, parchu'r clwb, parchu'r gyngor. Diolch yma just am y cash, os lici di. Mae o'n mor proffesiynol, fel oedd Colin Caton yn sôn. Felly, mae hwn yn ddyn a ddechrau gêm i Gymru yn ebyn Slovacia yn Euro 2016. Dyna'r profiad sydd ganddo fo. Ond, be da ni'n licio am y gêm yma ydy'r holl profiad sydd ganddo fo, mae'n gwynebu Eiran Edwards sydd wedi chwarae ar y lefel yma drwy yrfa. Da ni'n cweit yn siŵr pwy sy'n mynd i gael y gorau o'r frwydr yna.
Ti'n gwneud hyn o'r blaen? Mae'n siŵr bod ti'n cyflwyno Glannau teledu. Oed. Aaron Edwards sy'n cael yn sylw ni nesaf. Ni wedi clywed gan un o gymeriadau mawr y Bala. Dewch i ni glywed gan un o chwaraewyr mawr y gyngrair, Aaron Edwards. Ath Nicky John i gwrdd â fe, ond dim Aaron, na Nicky, oedd seren y sgwrs yma chwaith. Gai ofyn i chi, pryd nath i ddechrau dod yn amlwg bod na dalent yma ar y cae pêl-droed? Dwi'n gwybod, 2 bedair lle. Oedd o'n dangos ydy cynnu bod na ddawn. Dwi'n ddim yn gwybod beth o'n di ddwad chwaith de. Ie, mae rhai bod chi'n andros o falch. O'r gwybod pan ôl yn y taid balch ar y gwen o glist i glist. Ie. Dwi eisiau gofyn hanes yr holl foxes mae i chi rwan. Be nath wneud i chi gychwyn casglu? Dechreuodd Aaron a o'n i'n gweld, diolch mewn, mynd i fod yn... Dwi'n bod beth oedd o'n di arwain iddo o'n union, ond dwi'n gweld bod yna rhywbeth yn y ddyfodol yn dod, de. A dwi'n gwybod bod fi gyd i gyfle i gweld hyn i gyd, de. O fi'n gwybod o gyd y hein fe, mae fi'n cymryd nhw allan yr atig ddo, fi'n sioct o brif o Kevin fi cymryd nhw allan. Ti'n i gweld bob box, bob blwyddyn, neud y cymryd oriau mynd trwy, ond ar ôl i fi gorffen bydd o'n rhywbeth i edrych yn ôl ar, a ti'n meddwl yn enjoyo. Falch yn neud eich dios. Mae gennych chi berthynas arbennig iawn, swn i'n dweud. Os. So, da chi wedi cadw'r holl papura newydd i gyd? Cae ras, dwi'n meddwl hwnna. Ie, ar y cae ras Cwpan Cymru. Welsh Cup, ie, colli 2-0. Half-time. Yn ystrion galor yn bob un o'r darnau papur yna, de. I fi, wedi dilyn y gyngrair ers rai blynyddoedd ac i chi weld fel taid, mae'n siŵr oedd o'n anodd i ddychmygu chdi yn unrhyw le arall heblaw am y Seintiau Newydd. Oedd o'n symudiad dawr i bod pwrpas wedyn i fynd i Cei Connah, doedd? Be oedd yn mynd rwy'n dy feddwl di bryd yna? Wel, ti'n gwybod, mae 11 tymor mewn unrhyw swydd mewn PêL-DROED, mae'n pobl newid ti mai, ti'n gwybod, 2-3 blwyddyn fa yma, a dwi wedi bod 11, so oedd o jyst yn teimlo'n iawn i wneud ar y pryd, a weithiau ti jyst yn trwsio dy gut instinct fel ti'n deud, a nath i jyst mynd ymlaen efo, a nath o dangos nath o gweithio yn y tymor cyntaf, so... Dwi'n mynd hoffi sydd maen nhw'n chwarae. Be sa'ch chi'n licio gweld yn wahanol gyda nhw? Pêl-droed. Pasio'r bêl lle hitio i rwled. Fel o, dwi'n gas yn dweud y gwir, fel just lopio'r bêl ymlaen a gobeithio bod rhywun yna. Ti di meddwl cael taid yn ystafell newid o gwbl? So nhw'n byw fo fi, Na. Ac wrth gwrs, mae yna gyfle i ychwanegu medal arall i'r holl fedala eraill sgyn ti ddiwedd mis Ionawr efo Rownd Derfynol Cwpan y gyngrair. Ie, rhywbeth arall, gobeithio, da ni'n gallu ennill yn olynol, so edrych ymlaen iddo. Wyt ti yn 34 rwan? Faint mwy o boxes fel hyn ti'n meddwl da ni'n mynd i weld yn yr atig yn sydd taid yn ein? Dwi'n gwybod fi just enjoyo bob game rwan, just trio, ti'n meddwl, ti'n gorau enjoyo fo rwan, ti'n meddwl. Mae o hyd, ti'n meddwl, mae PêL-DROED ti eisiau chwarae tan ti'n gallu, so... Pan fawr cyfnod, sut fyddi di'n licio edrych yn ôl ar dyrfa? Dwi wedi bod yn landros o lwcus, ond mae wedi bod yn gwaith caled, ond mae wedi bod yn werth o hefyd. Be amdano chi, taid, sut fyddech chi'n edrych yn ôl ar y cyfnod yma? Mae wedi bod yn amser arbennig, a dwi wedi mwynhau bron iawn i bob munud ohono fo, de. Dwi'n benau wedyn, de. Ie, lle fyddech chi ar ben wythnos o wedyn? Lle dwi'n di chwarae golf, neu beth. Da di taid, a dyma taid, dyma Will, fel arfer, yn gwylio Aaron. Mae cefnogaeth y teulu mor bwysig. Oedd e mor falch. Nag oedd e. Owain, Aaron Edwards. Mae'n 35 mis nesa. Chi ddim eisiau mewn i dadl show sy'n meddwl. Ti sôn am show sy'n meddwl. Chi'n mynd i dadl Aaron Edwards. 10 uwch Gyngrair Cymru. 7 gwaith y cwpan yma. 5 cwpan Cymru. Ond faint sydd ar ôl yn y tanc? Mae yna dipyn dal ar ôl, dwi'n meddwl. Mae o y math o chwaraewr. Eich atieddyd ydi, sbia'r oed a meddwl mae'n finished. Di o'n ddim yn finished. Oherwydd mae ffitrwydd o dal yna. Mae ddylanwad o ar gema dal yna.
Mae'r amseru gyrraedd y cwrt Cosby ar yr amser perffaith i sgorio goliau fel yma a goliau pwysig dal yna. Felly mae'n dal ddigon i ddod gan Aaron Edwards a mi fydd o'n cael dylanwad ar y gêm yma heb os. Ti synnu bod e ddim wedi cael cyfle i fynd i lefel uwch. Mae mwy a mwy yn cael y cyfle nawr. Mae fe bron yn 35, tas o fe bron yn 25. Bydde mwy o gyfle gyda fe yn yr oes yma. Mae'n anodd gwybod yn union be sydd wedi mynd drwy i feddwl o dros o blynyddoedd. Ella bod o jyst yn hapus i fod ar y lefel yma a jyst bod yn cyffyrddus. Oherwydd, os ti yn y byd proffesiynol, ti'n gorau symud ti yn aml. Os di rheolwr ddim isio chdi, off chdi o ochr arall y wlad. Ella bod o'n isio hynna. Yn sicr sa fo ddigon da, ond beth swn i ddeud am Eiron, ella bod na ddim un peth yn sefyll allan. Mae jyst yn dda yn bob dim, heb bod na un cryfder os lici di really yn sefyll allan i unrhyw reolwyr. Wel, byddwn wrth i bod nhw gyda fe pnawn yma o ran tîm Cei Connah. Falle bydd y Bala yn poeni dyn nhw Dave Edwards, dyn nhw Venom. Mae yna enwau mawr yn y gêm yma. A maen nhw'n barod amdano chi pan ddewn ni nôl wedi'r egwyl. Mae'r criw ifanc, yr academi wedi bod yn chwarae cyn y gêm. Digon o bobl yma ar y Graig hefyd. Mae'n Rownd Derfynol sy'n fyw pan ddewn ni nôl nawr. Screwfix Sprint yn noddi pêl-droed ar S4C.
Screwfix Sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C. Croeso nôl am olygfa, dyna'r Graig, cartre derwyddon cefn, ond lleoliad Rownd Derfynol gynta'r tymor. Y Bala'n cwrdd â Cei Connah, Cwpan Nathaniel MG yw i, Cwpan y gyngrair am yr ddau dîm yma, dau dîm profiadol dros ben. Yn barod I gamu'r cae, mae'n sylwebeth yn Saesneg fel arfer. As usual, we have got English language commentary. Mark Jones and Tommy Morgan waiting for you on the red button. Ond, wrth I ni fynd fyny pwynt sylwebu Owain Tudur Jones ar y ffordd I ymuno gyda'r criw neu atgoffa chi. Wel, Cei Connah yn ceisio'r codi'r cwpan am y trydydd tro ynol. A Bala am y tro cynta erioed. Pwy fydd yn mynd â hi? Owain ar y ffordd I ymuno gyda Malcolm Allen a Nick Parry. Diolch Dylan, pnawn da bawb a chroeso i'r Graig. A sylwch chi ambell I chwaraewr yn cymryd rhyw gebolwg ar y tlws wrth gerdded heibio'r tlws, yn gwybod ar weithau profiad, ar weithau blynydde o brofiadau. Mae yna tlws yma i'w hennill, ac mae'n brynhawn heb gwmwl, heb fwgan, sef bwgan cwmwl y Seintiau Newydd. Am unwaith, dydyn nhw ddim ar y llwyfan mawr, a mae hynny yn rhoi gobaith I bawb. Ar y chwith I chi mynd allan o'ch llun chi fanna, Scott Young, sy'n gweithio efo'r noddwyr Nathaniel MG, cyn arwr Caerdydd wrth gwrs, a di rheoli Cambrian a Clydach, a dyna fo I chi, ac yn cynrychioli y gymdeithas, fe welwch chi Steve Williams, llywydd Cymdeithas PêL-DROED Cymru, ac yn gwmni iddo fo, mae David Griffiths, sef is-gadeirydd bwrdd y cyngrair. Ac ydych chi'n sylwi ar Kevin Ratcliffe, dyna fo I chi, 59 o gapiau dros I wlad, cyn gapten Cymru wrth gwrs. Dyna be oedd amddiffynwr, dyna be oedd cyfnod air I glwb Everton, a ddedwn ni ddim mwy amdanyn nhw, wrth I Malcolm Allen chwerthin wrth yn y milion. Diwrnod ffeinal Malcolm wastad yn diwrnod special. Na, go iawn. Mae'n diwrnod special I chwaraewyr i'r clwb, i'r cefnogwyr I gyd. Kevin yn trio ni di brofiad dros o ddyn y ddau o'r chwaraewyr dwi'n siŵr, Edwyd. Mae o di curo mwy na un cwpan doni yrfa fo. Ond na, gret o ddwrnod. A gem, sy'n neb yn gwybod pwy sy'n di giro, Edwyd, maen nhw'n agos. Un peth sy'n sicr, does a ddim cariad I golli rhwng y ddau yma. Mae'n mynd I fod yn frwydr. Ond pwy sy'n mynd diddorol jyst gweld sy'n mynd I ddatblygu yn y 10 munud cyntaf. Ac ar gyfer yr achlysur mawr yn hym y Bala, wel na newid, mae Ramsey'n dychwelyd i'r gol yn lle Lloyd, a mae Edwards yn dod mewn yn lle Mendes. Dyna'r ddau newid iddyn nhw. Ac yn hym Cei Connah, wel mae Aaron Edwards a'i brofiad yn dychwelyd yn lle Paulo Mendes. Dyna'r newidiadau. Ia, diddorol I weld George Newell, sgorio goliau tymor hyn. Fel ymosodwr, mae o'n hoci mawr, mae'n mynd I dal o bel I fyny, a wedyn os di Venables yn mynd I amseru reithiadau, dyna problemau mawr I amddiffyn Cei Connah prawn yma. Oherwydd pedwar yn y cefn, dyna mae'n arfer na da ni'n gweld, da ni'n gweld 3 neu 5 yn y cefn gan Cei Connah, ond na, mae'r diamont ma'n ganol y cae. Disney fydd yn gwarchod, neu siw bod y peli ddim yn mynd drwad I blaenwyr y Bala, wedyn Williams a Morris. Nhw, I pyn bach ar ôl rydd I Edwards, Aaron Edwards, ond mae'n mor bwysig bod Wild a Kenny yn cael ei bwydo efo'r bel yn gynnar, oherwydd mae'n hogiau mawr, a mae'n mynd I curo'r peniadau yma yn y cwrt cosbri. Cyrn sy'n mynd llawn egni I dyn yma'n ganol y cae. Mae chwarae yn yr Indian yn ganol y cae yna, lle mae o a dyn nesaf Callum Morris yn mynd I ddod I fyny. Llawn profiad y ddau, hwn llawn egni, a wedyn gyda chdi Callum Morris yn ganol y cae. Mae hwn cysondeb trwy'r amser, ond mae gyda fo, mae'n glefar efo'r reithiadau, pa bryd I hyddag ymlaen, pa bryd I aros a dal I dir I wneud siw bod yn gwarchod yr amddiffyn hefyd. Dain nhw fo llygad am gol mewn gema mawr, felly dwi'n disgwyl goliau. Dyfarnwr ni di Bryn Markham Jones, yn byw yn Abertawe, yn wreiddiol o'r Wrecsam, athro wrth I alwedigaeth, ond yn bwysicach yn un o'n dyfarnwyr gorau ni yn yr uwchgyngrair. A mae un peth yn sicr, fydd na'n nonsens, ac os fydd na, fydd hwn yn cosbi.
Ac Colin Caton, am gyfle i'r Bala. O fewn 90 munud ac o bosib picio'r swati i godi'r tlws yma am y tro cyntaf erioed. Am gyfraniad mae wedi gwneud dros 20 mlynedd. Ac mae'r pwysigion i gyd yma gan gynnwys y prif weithredwr, Mr Mooney. Ac be wela nhw? Darogan goliau. Mae un peth yn sicr, dwi'n cofio Rownd Derfynol pan mae ddau dîm yn dod mewn arediadau mor gampus. Y Bala di ennill 7 o'i 9 gêm diwetha. Ac am Cei Connah yn y coch, 1 gêm ar hugen heb golli. Owen Jones wedi ymuno efo fi hefyd. Ffeinal. Mae special yndi. Yndi, maen nhw'n special dros ben. Mae'r nerfa yna, da ni wedi sôn cyn y gêm am y profiad yn enwedig yn hîm Cei Connah yn dal i fod. Pan ti'n deffro'n bora, ti wedi bod yn hel meddyliad drwy gydol y nos yn fel, ydw i'n mynd i gael y nwylo ar y tlws yna? Ydy o'n mynd i ddigwydd neu ddim? Ond rwan, mae'r meddylion i gyd i mynd. Amser i chwarae. Amser i chwarae. Y bêl di cael ei anelu allan. Tuag at Mendes. Digon o amser, digon o le gan Sadwrn. Pawb yn cael cyffyrddiad bach o'r bêl. Venables. Dim ond un o'r enwau sy'n gyforiog o brofiad. Tasa chi'n ychwanegu oedran y ddau dîm at ei gilydd. Sa'n ni'n mhell yn y cannoedd. Cyfle cynnar i hyrfio hon i mewn. Sadwrn yn penderfynu fel arall. Nawr mae'n mynd mewn, ond mae hwnna'n bler ac yn wastraffus. Mae hwn wedi gwneud gwahaniaeth Malcolm, mae hwn wedi cael dylanwad Neil Gibson. Dim cwestiwn, a mae'n un o'r rheolwyr na dwi'n licio gwrando ar, oherwydd mae'n fod tro meddwl tu allan i'r bocs, meddwl sydd wedi ddod datblygu ac cael ei chwaraewyr yn well. Ond be mae o y gyfrinach yn fawr, mae'n person y pobl, y chwaraewyr, mae'n dod i nabod nhw a wedyn mae'n datblygu nhw a gwella nhw fel chwaraewyr. Felly mae wedi gwneud yn andros o dda i lle mae nhw'n y Gymraeg, lle mae nhw'n y Cwpan, ond mae o isio hon heddiw. Nath o ysbrydoli fi bod yma, o'n i wedi deud Bala drwy'r wsos, ond y ffordd oedd o siarad o fi bod yma, gath o argyhoeddi fi. Cei Connah fynd â hi. Smith. Allan at Sadwrn, bêl fyny at Mendes. Mendes yn trio troi Harrington. Nash, meddwl am basio'r golwr yn y drws yna di cael. Disney. Digon o le gan Erin Edwards. Oedd am cweith digon cyfle i mi charaddu, ond mi ddath i at Wild, yma Wild di lledu hi'n ddeallus at Holmes. Mae Arsan di methu honna, a Kenny wedi chadw i fyw. Mae Smith yn ôl i achub cam Arsan. Ac oedd hwnna'n gamgymeriad elfennol gan Arsan. Wel, mi oedd hi, ac does am esgus iddo fo, herwydd o'n arfer chwarae fan hyn, efo derwydd o'n cefn, felly mae'n gwybod mae'r bêl na'n mynd i bownsio yn anifir iddo fo. Mae'n oedi i fi, mae'n gorfod mynd i gwrdd y bêl na'n gyflymach i benio i ffwrdd o'r leia i ildio'r tafliad. Holmes. Nôl at Disney. Caton, Colin Caton o dan yn pwynt sylwebu, annog i dîm i rithro allan. Edwards, Kenny, Wild. Oedd a chwarae da gan Cei Connah yn oedd, a chwaraewyr profiadol yn cyd chwarae. Nath Aaron Edwards yn dda gyntaf i'w hennill i. Do, uniongyrchol doedd gan Cei Connah reid pwysa ar amddiffyn y Bala ar dechrau gêm fel un Aaron yn curo honna. Wedyn ti'n edrych ar Michael Wild, mae'n rhaid iddo fo Gymru ti mor gyflym â hynny, rwydd o'n cael ei gael lawr, ond y pwysa yna fo, mae'n cadw i lyca Dani, yndi. A fel fysa fo, oedd o'n byth yn mynd i reoli y foli yna. Ond mor gynnar y hyn, da ni wedi gweld 2 symudiad gan Cei Connah yn wahanol iawn. Da ni'n tueddu feddwl amdanyn nhw fel tîm sydd yn uniongyrchol yn unig. Dyna hwnna, ond just cyn hynna nath arwain at y camgymeriad gan Naim Arsan adeiladu allan o'r cefn. Maen nhw'n cymysgu'r chwarae lot mwy o Dan Gibson. Wel, dim bai Arsan oedd hynny, ond diolch yn cael y cychwyn gorau nag di. Ond wrth gwrs bod yna nerfau. Mae'n Rownd Derfynol. Mae yna gymaint yn y fantol.
O, mae Harrington di methu honna, a mae Mendes am fanteisio. A mae Harrington di methu ar yr ail gyfle. Mae yna alw ar y bêl gael ei tharo nôl ac yn syth mewn ar corn gwddwr golwr gan Edwards. A falle ddyle Edwards i ychydig bach yn well. Wel, gath o'r amser i wneud hynny, ond dwi dal i feddwl, nath o gymryd y penderfyniad cywir wrth gymryd ti ar y cyffyrddiad cyntaf, o gynnaf amser i reoli hon, a wedyn gymryd ti. Ond na, just y clip y chip na i'r postyn bellach oedd y penderfyniad cywir. Ddim yn hawdd. Sori Mal, dwywaith yn barod mae Mendes di bwlio Harrington. Mae Harrington yn trio mynd yn rhy dyn ato fo. Mendes yn ddigon cry yn dopio fe hynna a wedyn troi. Brwydr fach ddifur just yn dechrau yma. Mendes gret o dymor i Bala. Wel, diolch yn edrych yn gyfforddus os o honna yn ergyd. Edwards eto, mae oedd i dechrau'n dda yn dydi. Bêl allan at Harrington. Creu'r fo, greu rhywbeth yn ymosodol. Mewn yn chwilio am Kenny ac am Wild. A mae'n cael cyfle arall. Ac yn sicr, mae Cei Connah'n cychwyn ar y droed flaen yn dydi. Dwi'n hoffi golwg o bachgen ifanc yma, Josh Williams. Ifanc ydio, ond mae wastad eisiau bod yn ei chanol i. Bêl mewn gan Morris at Edwards. Ie, ti'n cael rhyw deimlo, mae rhaid i Cei ac Pete yn ganol yr amddiffyn bod ar i gora yn erbyn Kenny a Michael Wild. Wel, gofynnwch a chwi ag ewch medden nhw, o'n i'n sôn bydde cyfanswm oedran y tîm yma yn y cannoedd, cyfanswm oedran y Bala 330. Ac am Cei Connah 331. Mae gen i fi deimlo'n ifanc hyd yn oed. Mae'n adlyn chwarae o ti, Ie. Ti'n feddwl gweld Colin Kitten yn adlyn drwm fanna. Mae gen i rhywbeth i feddwl amdano fo'n does? Oes, ond, wel, dos o ddim surprise. Ddim wedi gweld rhywbeth fysa'n sioc. Fysa'n wedi gweld rhywbeth mae wedi weld yn y gema lle mae Cei Connah wedi cael llwyddiant yn ei erbyn nhw. Ti'n gwybod fe rech di amddiffyn dy gwrt Cosby yn berffaith yn erbyn Cei Connah. Mi fyna groesiadau yn dod i fewn drwy'r amser. Ar hyn o bryd, mae'r amddiffynwr wedi dechrau yn eitha da. Ie, dim jyst y bel gyntaf, diolch weith nag i, yr ailyn na. Mae'r ailyn herwydd, ti'n gwybod ti'n mynd i gael dy challenge, Pete a Kane yn canol yn erbyn Kenny a Michael Wild. Mae'r bel mynd i bownsio rwla. Felly mae'r rhaid wedyn i chwaraewyr ganol cae fod ar ffodiau traed yn barod am yr ail bel. Digon o brofiad ar y meinciau. Mike Hayes ar y fainc i Cei Connah. A mewn rownd derfynol, wrth gwrs, mi fydd eilyddion chwarae'r rhan bwysig. Harrington. Wild. Nid am y tro cyntaf mae Aaron Edwards yn cwyno fod wedi cael ei wthio. Newell. Licio yna gan Newell yn just yn gorfforol cry, cuddiad y bel a wedyn ennill tafliad i'w dîm. Tymu bach ar Josh Williams, y gic i Cei Connah, ac mae George Newell, mae o wedi creu argraff yn ydi ers symud yma yn yr haf, 7 o goliau'n barod y tymor yma. Mae Mike Newell gyda llaw, oedd y chwarae efo Caerleer, Everton, Blackburn. Un o faint, fel 5 o feibion, 5 o blant? 5 o hogia. 5 o hogia dydd un yma. Roedd dîm 5 o bochod yna. Wel, ti'n dweud hynna, ond un ar ôl llall nath yr hogia ddod. 19 mis, 2 flyna sy'n rhwng nhw i gyd, felly nath o ddechrau wneud tîm llawn amser ni, wel, 1 o'r 10. Edwards, o'n i wedi lan fyny, bod chi'n mynd awgrymu y 5 di dod am ei gilydd. Disney. Chwilio am Kenny. Mae Kenny, un peth wneud Kenny, wneud o weithio, wneud o gynnig ar hediadau i chi. Newell ar ei hôl i. Disney yn y gynta. Wild, cyffyrddiad bach da. Arsan fewn i'w hennill i. Ac Arsan i weld i setlo chydig bach. Da iawn gan Wild. Yn ei hennill i ag yn canfod Harrington. Smith.
Mae Arson yn godi gyda'r bêl, mae hynny'n sicr. Wall. Wall yn rhedeg mewn I wal. Holmes. O'n i'n disgwyl hwnna, don. Hwna'n mynd i fod yn diddorol hefyd, os dyn nhw'n cael y bêl allan at Wall, oherwydd mae o wedi cael tymor dda, wedi cael dylanwad a wedi creu argraff. Mae Holmes di aros I lawr. Wel, jyst ar ei ffordd lawr I benglin dde ta chwyth da. Mae yna jyst rhywbeth, bosib jyst yr cartridge ar ei benglin chwyth. A mae hwn yn chwaraewr sy'n mor gyson, mor ddibynadwy, mor galad. Mae yna reswm pan mae hwn di syrthio. Dwi'n meddwl mae hwn yn poeni. Wel, mae hwn di ennill y tlws yma. Dyma'i bedwaredd Rownd Derfynol yn y gystadleuaeth yma. Oedd o yn y ffeinal efo'r Seintiau Newydd yn 2010. Dyna faint o brofiad sgan Danny Holmes. Ond mae o mor bwysig yn y stafell newid na, ond ar y cae, mae o'n cyfathrebu gymaint ar draws y llinell amddiffyn na. Pan mae'n bêl yn lawr o'r dde o Mendes, fos yn deud wrtha I hor I fynd ar draws. A bod o'n gwarchod tu ôl. A mae Disney newydd alw am stretcher. Wedyn, dwi'n gwybod, ond dyna'r arwydd mae Disney newydd wneud tuag at y fainc. Disgyn nath ond e? Wel, ia, oedd y balans dim ganddo fo'n llwyr na gwaith. Oedd dim dan reolaeth pan nath o'n ddisgyn. Ond mae wedi glanio ar ei benglin mwy na ddim byd arall. Ie, ddim yn berffaith. Gorau newid mor gynnar yn y gêm o ran y paratoada. A da ni jyst yn gweld y stretcher yn dod rwan, yn amlwg. Swn i'n tueddu feddwl, mae yna digon o brofiad yma efo anafiadau penglin, Malks. Ella bod jyst y cartridge. O'n i'n gweld o'na chydig bach o tangle efo'r coesa, just cyn iddi fo syrthio, o bosib fel oedd o'n glanio. Y cartridge na jyst I popio allan. Ti'n meddwl bod ti'n cloi yno fo, ti'n meddwl? Ti'n edrych ar y chwaraewr ifanc fa, ella yn ei ddod i'r cae. Ydy o jyst mynd I ddod Aaron Williams. Aaron Williams i'r cae. A wedyn newid siap I fi bach, mynd â Disney nôl, ddim tri yn y cefn. A defnyddio Aaron Williams I lawr yr asgell dde yma. Maen nhw wedi neud nawr blaen, do. Just yn licio gweld Holmes Drian yn gadael y cae fel mae o. Wel, Aaron Williams sy'n mynd I ddod ymlaen yn ei lefo. Ac rhyfedd, a ni'n wedi sôn gymaint am brofiad ar y pnawn hwn. A mae un o'r chwaraewyr mwyaf profiadol yn mynd I orfod gadael. Ond os oes rhaid chi ddod â eilydd canol cae mlaen, wel, mae Aaron Williams yn enghraifft o gryfder carfan Cei Connah. Mae yna lawer iawn o dimau yn yr uwch gyngrair yn hoffi cael hwn yn bwydo blaenwyr fel Kenny a Wild efo'i groesiadau. Mae wedi chwarae'r rhan allweddol yn hanes Cei Connah pan nhw'n ennill y pencampwriaeth. Aaron Williams yn gwrdd 31 o gem at ymwr dwytha. Chwarae teg Venables yn ei helpu. Venables o'r Bala yn ei helpu fynd ar stretcher. Ac, wel, Venables a Holmes wedi chwarae yn ei gilydd sawl gwaith. Yndi, mae eisiau chwarae heddiw hefyd, dwi'n meddwl. Felly falle jyst trio cyflymu'r broses o'na. Mae'n dangos chwarae teg I Chris Venables. Gelynion ar y cae wrth gwrs, ond mae o'n parchu Holmes fel chwaraewr a fel person yn sicr. Rwan te, beth sy'n cael ei ddeud fanna, Malcolm, hynny yw, ydy o'n gweld bod y gyfle rwan bod Holmes di gadael? Wel, mae o'n gweld pan Cei Connah mynd I newid system 1 efo'r 3 yn y cefn, felly mae o'n tactegol mynd I edrych ar canol cae y Bala. Ella ben ni'n trio wneud ydy trio chwarae 2 yn erbyn 1 lawr yr esgyll rwan, herwydd wingbacks sydd gyda Cei Connah, lle gyda chdi amddiffyn o'r chwyth a dde ac asgellwyr
7 gan y Bala, felly trio creu 2 yn byd 1 yn gyflymach. Digwyddiad nodedig cyntaf yr rownd derfynol yma mewn gwirionedd. Nid yr un fydd yn ei ddymuno. Mi fydd na dipyn o amser ychwanegol ar ddiwedd yr hanner cyntaf oherwydd hynny. Aaron Edwards nid am y tro cyntaf yn ennill y bêl. Nath o alw ar ei Josh Williams i gadael i nath o ddim, a mae wedi disgyn i Smith, a mae Smith yn bwydo Southern. Bêl at y gad Newell gan Smith eto. Tasgu braidd yn fler ac oedd yr ergyd yn ddigon i orfodi'r cyffyrddiad i ildio cornel, ac mae Wall wedi dod fwy mewn i ni ychydig funud y diwethaf, dydy. Ond faint o siart mae Newell yn dechrau fan hyn i ddechrau fo. Dwi'n meddwl mae'n pasio'r bel yna ar bwrpas i Wall sy'n yn cynnig i hyn, cynnig yr ongl iddo fo, reid y bel iddo fo. Mae'n ymestyn i fi bach, mae'n fod tro plygu nôl. Mae'n lwcus i gael ac i gornel. Ie, syniad dwi o fel weld Williams yn dod i fewn fel cefnwr de, nid Disney yn dod i fewn i'r amddiffyn, felly fydd Wall yn just yn teimlo reit, a falle bod hwn yn cweit yn barod am hyn. Dwi'n mynd i brofi hwn yn amddiffynol rwan. Cic gornel, gynta y rownd derfynol. Mendes, fi agos at y golwr. A mae rhaid chi wneud yn well na hynny i gyda'r golwr yma. Am dymor 16 llechan lan y môl cystadledd mynd yn allan. Nath ni glwad o i fyny fama, do. Ti'n faint awr dydodol o ddo fyna, 26 oed. Dwi'n licio fo. Cei Connah Roberts yn dweud fi yn wahanol, ond na'i ddeud, dwi'n meddwl mae ffyrdd jyst dipyn bach y well na fo. Ie, symud o'r Rangers dros yr haf, a mae wedi bod yn gaffeiliad yn dydi. 5 lechen lan yn olynol ganddo fo yn y 5 gêm diwetha. Ac yn y Cwpan, ar ben bob peth, yn arbed cic o'r smotyn yn erbyn Llanelli. Ac cynnar i sôn am hyn, dim ond eich atgoffa chi, does na ddim amser ychwanegol ar ddiwedd y rownd derfynol yma, sydd at gicio o'r smotyn. Ond os di rownd derfynol diwetha rhywbeth arwydd, gymrodd a gicio smotyn yn hirach na fas amser ychwanegol di wneud. Mewn â hi yn anelu eto tuag at Venables. Newell gafodd y cyffyrddiad, dim digon. Eto Newell yn symud yn y cwrs Cosby na. Dipyn bach o agweddi i dad o yn y cwrs Cosby. Oedd o'n sgorio gols am hwyl doedd, ac eto mae'n amseru rediad. Oedd yn sefyll yn stond a wedyn neidio. Mae'n dod o rhywth i ddyn, wedyn hydag i fewn a cael y momentum i neidio newch. Mae hwn wedi cael ei chael ag am Mendes. Na gweld Newell gyfle! Y postyn yn achub! Y postyn yn achub Cei Connah! A mae'r rhai deud mae'r Bala di ymateb yn dda ar ôl cychwyn braidd yn sigledig. Nawr te Harrington a wrth ymosod. Ond dyna wir ymdrech gynta rownd derfynol yma. Mi oedd hi'n gyfle hanner doedd. Tho fynd am pwer, chwipio draws y golwr, llia lle cywir am y gornel, ond ser o'r postyn. Sbiwch ar y lles gan Aaron Edwards. Mae'n un da am ganfod y lle, mae hwnna dan sawdl. Wild, Williams. Allan at yr eilydd, Williams. Ac yn sydyn, mae'r gêm yn deffro. Ia, dyla Williams wedi croesi hwnna ar ei gyffyrddiad cyntaf fyd. Mae'n rhaid fod mwy o hynna'n hyder. Hon oedd y camgymeriad gan Ash. Roedd mae'n colli hwnna. Mae'n mynd am y lle cywir. Dwi'n just meddwl, oherwydd yr amser oedd ganddo fo, a fydd o basio hwnna ar draws y golwr. Felly, just pasio i fewn i gornel. Ti'n mewn reolaeth o'r bêl, mae o Mike Newell un. A dyna'i dad o, Mike Newell. A mae o'n gwybod. Mae o'n gwybod y dyle'r mab fod wedi efelychu'r tad. Sa dad i roi honna fewn. Fysa fo wedi pasio hwnna i fewn i'r gornel ar draws y golwr fysa. Mae wedi mynd am pwer. Penderfyniad eiliad gynno fo cofia. Llai na hynny, just i gymryd ti. Gornel cywir. Morris clyfer mewn lle tyn ynde, ac yn bwydo Aaron Edwards i gael hanner cynta campus. Yr unig newid yn hîm Cei Connah o'r gêm diwetha, Disney. A mae ganddyn nhw'r gallu i ganfod y lle yma nghanol hanner y Bala o'r cae. Harrington eto.
Chydig bach o driciau i gael ei gleisiad mewn. Chwarae teg i Sadwrn. Gwneud i waith a mae'r bygythiad yn dal yno. Yna gan sefyll yn y diwedd, Harrington. A mae di bywiogi. Mae wedi, ond ti'n edrych ar y ddau dîm. Mae gen nhw chwaraewyr i gema mawr, does. Ti'n gweld, moments fach i Aaron Edwards, moments fach i Chris Venables ella. Just diddorol gwylio Luke Wall a George Newell am y tro gynta i fi tymor hyn, ac maen nhw wedi plesio i fyny rwan. Wel, mae Bryn Markham yn gyrru Ramsey yn ôl ac yn ôl ac yn ôl. Y math o ddyfarnu sy'n mynd ar nerfau pobl dipyn bach. Ydych chi'n meddwl mor ddwfn mae a beth bynnag, ond dyna ni. Nash, Edwards eto, hyfryd. Mi oedd Kenny di mynd rhy gynnar beth bynnag, ond dwi wedi sôn am Aaron Edwards. Mae mor gynnil efo'i gyffyrddiadau, dydy mae'n dyner efo'r bêl bron iawn. Ia, yn y cyfweliad ac yn y gêm, ti'n gwybod, mae daid yma 34 oed, a mae'n mynd i gario ymlaen. Na dditha chdi rwan, fo a Kieran Smith, sy'n gaddo y cael i'r Bala, na ni weld just y sgil bach yna wedyn, just edrych lawr y sianel am Jack Kenny fo'n cam sefyll, oedd hi'n rhaid iddo fo. Ond os y neb mwy ffit na Kieran Smith, gaddo cael i'r Bala ar dyn yma. Taid balch ar hyn o bryd. Williams. Morris allan at y Williams arall yr eilydd. Nawr te, y croeswr, y dyn sy'n creu o'r dde. Mae di mynd heibio ar amddiffyn nhw'r llawer iawn rhy hawdd, a mae'r cyffyrddiad yn y diwedd yn golygu cic gornel. Ac bydd Luke Wall yn siomedig fan, ac a byddai gyrra mor hawdd. Do, mi gaddo, oedd bach y sgwar, doedd, mae'n rhaid chi yrru'r ar y Williams yn mynd, mae'n rhaid chi yrru fo un ffordd neu allan, mae'n rhy sgwar. Mae'n hawdd mynd heibio fo pan sy'n fel am, ydych chi'n troi ar hyn ag ar ei ôl o i gael y bloc i fewn, a iltio'r cic gornel, a da ni'n gwybod pwy sy'n dod i fyny hon. Faint o goliau mae Horan wedi sgorio dros y blynyddoedd. Mynd bach fer fydd un de, Williams. Golwr yn aros ar ei linell. Ôl beniad pwysig fanna gan Smith. Dim cyfle i neb bachu. A mae'r ddau dîm wedi cael eu cyfnodau. Dwi'n meddwl ni'n dweud bod Cei Connah wedi cael mwy o gyfnodau na'r Bala, ond y Bala wedi cael cyfle gorau'r gêm. Hanner ffordd i mewn i'r hanner cyntaf. Williams yn penderfynu pidio mynd efo tafliadau hir sy'n un nodweddio. Y croesiad at Mendes, mae'r peniad amddiffynol yn mynd. Mae Wall ar ei ffordd, mae Newell o'i flaen o. Mae Mendes yn brasgamu ochr bella'r cae. Disney sy'n ei gael o lawr, gwaith da gan Disney. Disney just darllen y gêm, gweld lle oedd o'n gorfod bod i lenwi bylcha fan'na rwan. Ie, ti'n aml gwaith mor da gan Disney fan'na. Fod i'r meistr am lenwi'r bylchan de. Mae o mor glyfar a chwaraewr tîm go iawn. Mae o'n sbio i gwmpas, mae'n gwybod reit, mae Horan yn mynd i fyny am y cic y cornel. Felly dwi'n gorau llenwi'r bwlch iddo fo. Aaron Williams yn mynd. A y dyn perffaith i wneud unrhyw rôl i'r tîm. Williams. Disney. Horan. Kenny. A mae presenoldeb Kenny golygu bod gan Cei Connah ddau i anelu ato fo yn yr awyr rwan. Nid Wild yn unig. Mae'r bêl gan Venables. Venables at Mendes. Mae Nash di darllen honna ac yn pasio at Harrington. Disney. Digon o le. Aaron Edwards yn galw amdani hi. Mae Williams yn mynd lawr yr asgell dde. Ond Disney lwcus fan e gael ail gyfle. O'n i'n trio bod i colli'r bêl chydig bach. Mae Smith di fod yn lwcus fan e. Mi oedd hi'n drosedd, ond ti yn iawn, y cyffyrddiad trwm yna. A dyna pam ddylia bod yna ddim carddymelyn o gwbl. Oedd hi just yna i Smith fynd i fewn i ennill yn doedd. Cyffyrddiad trwm gan Disney.
chydig bach yn hwyr wedyn. Be ti'n fod i wneud? Oherwydd mae o'n ymestyn i goes. Mae rhaid i fynd i fewn am y dacl. Fedrach chi'n slofi lawr ydych i fewn i hwnna. Ti'n meddwl ddech chi dynnu dy goes i ffwrdd? Dwi'n meddwl o neb yn mynd i brifo i gilydd nag oedd. Un o hynna ti wedi bod yn yr un sefyllfa dyn ar y cae lle ti wedi gorredag y bel. Oce, dwi'n mynd i dynnu allan, mae rhaid i fynd amdani. Oedd fi'n sôn Jack Kenny a Mike Wilde yn ymosod dau gawr, de. Os ti'n adio Nash a Horan i fewn i'r cwrt cosbi yma ar gyfer y cicio gosod wir, mae rhaid i Bala fod yn berffaith yn amddiffynol. Harrington i'w chymryd i. Oedd y peniad amddiffynol yn ddigon yn doedd. Mae chwarae teg i Venables fodd off nôl i gyda mae o mor dda yn yr awyr. Hwna'n beniad sal sydd at Venables. O pas Venables yn sal wedyn. Ac wrth gwrs mae'n nerfusrwydd. Ond weithiau, bod chi'n mynd disgwyl i weld o gan chwaraewyr mor brofiadol. Ac gledd o chwaraeon i ddod clwb rygbi heddiw am 10:05 yn fyw ar S4C. Leinster yn chwarae yn erbyn Caerdydd. Ond o'r brosedd oedd ar weitha'r brotest. Ac o'n i mynd i sôn, da i'n deud llawer am Dave Edwards, na ddo? Na. Ac dwi'n wedi weld o llawer dros y blynyddoedd yn taclo mor galad a hynna chwaith i ddweud gwir, mae'n ei bach mwy clefar. Ond Aaron Edwards gath yn dwas o hwnna. Da gan Disney, pas dda at Harrington. Mae'n digon o le. Harrington. Horan i fyny, fo sy'n cael ei ffed. Os a lawio fanna, na, med y dyfarnwr. Os oedd na, y dyfarnwr cynorthwyo ddyled i gweld. Oedd y dyfarnwr ddim yn wedi allu gweld. Mae'n taro braidd. Mae'n taro braidd sy'n hwyr o hynna. A ti'n gweld George Horan dal yn gweiddi ac yn bloeddio yn deud, ei, ni sydd wedi cael ein pen ar y bel, a wedyn yn erbyn y fraich. Mae hwn yn gwybod. Na, ni weld ti'n glir yma'n hynna'n. Mae gefn o i'r bel. Felly dydy o'm yn gwybod lle mai. Na, dydy ddim ots na. Dwi wedi gweld yn cael ei roi. O na wen bach yn fanna, mae o'n gwybod hefyd. Mae wedi cael get away efo na. Yep. Bydd Cei ddim yn cwyno am y penderfyniad, ond mae rhywun yn teimlo bod Cei Connah yn dechrau pwyso mwy a mwy. Maen nhw'n dechrau cael gafel yng ngwar y gêm yma. Williams ifanc mewn i'r cwr cosbi. Ac ar hyn o bryd i fod yn deg, mae amddiffyn Bala yn yr awyr yn effeithiol. A maen nhw'n delio efo'r bygythiad. A maen nhw'n gorau bod ar ei gorau. Oherwydd maen nhw'n gwybod bod i cryfdar Cei Connah efo'r cicia gosod ma neu tafliadau hir. Mae rhaid nhw trio bod yn gyntaf i'r bel. Ac yn gyntaf i'r ail un wedyn. Maen nhw wedi bod yn ymarfer trwy'r wythnos yn paratoi am sefyllfa fel hyn. Mwy a mwy o bwyso. Mae Harrington a Williams wedi cael ei gyrru nôl yn amddiffynol, ac am fod yr amddiffynwyr mawr i fynd, mae'r golwg wedi dod a di newid i feddwl, mae Disney yn hoedi mewn, mae Kenny mynd amdani! A mae yna drosedd yn cael ei roi. Cic gol mae di roi, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl, be maen nhw'n ofyn am ydi cic gornel. Oherwydd mae Kenny'n cael ei ben ar y bel, dwi'n siŵr bod hi'n taro llaw neu braich Ramsey yn y gol wedyn. Dwi'n meddwl am cic o'r smotin, mae Kenny'n cyrraedd y bel gynta, a mae Ramsey, o na, chi ar gaddo ni dau, diolch yn iawn. Arfediad campus o GJ nes ti weld o'na? Geidio nôl o'n, geidio nôl. Harrington. Wild. Kenny, nawr te, mae Kenny'n gryfach, mae Kenny'n mynd at y smotin gwyn, mae cael ei dynnu lawr di ddim yn drosedd. A mae yna ffrio, mae yna gecri, mae yna frathu. A mae chwaraewyr y Bala yn honni bod yna ffigio wedi bod. Dwi'n meddwl bod yna ffigio ni. Dydw i ddim. Does ddim angen i Ramsey ddod teg ato. Dwi'n meddwl mae yna rhyw dangl rhwng i coesa nhw'n fanna. Os rhywbeth mae Asam yn eitha ffodus, mae wedi cael ei ddal allan. Mae hwn yn ffodus. Oherwydd nath y benderfynu dechrau dod teg at y bel, newid i feddwl, mynd yn ôl. Gwyn i weld rwan, ti'n gweld y frwydr, Asam cael y bel. Sa'n llawer yn ni o gwbl, ond dwi'n meddwl fod hi'n ddeif hollol amlwg. Beth ti'n fel, Malt? Wel, fel blaenwr de,
i gyfforddiad cyntaf oedd y camgymeriad. Mae rai mynd ar draws Arsan. Mae wedi mynd mewn llinell syth i trio tynnu'r golwr allan i fynd o'i gwmpas o. Mae rai wedi mynd ar draws yr amddiffynwr dwytha. Cynta, mae gyda fo ddews yn un dynnu chdi lawr neu beidio. Wedyn ti'n drwad gyda chi bach mwy amser i fynd o gwmpas y gornel neu ffasio i fewn i'r gornel heibio'r golwr. Wel, mae Arsan wedi cael hanner prysur. Mae wedi gyda dda fanna. Mae'n mynd i ganfod wôl, ond oeddech chi'n sôn o wain cyn y digwyddiad yna, rhyw 2 munud yn ôl, am y 2 gawr sy'n gan Cei Connah, ac oedd Kenny'n edrych yn gawr fanna'n doedd, ac oedd Arsan yn edrych oedd y plentyn bach yn trio i atal o. Ie, nath o'n dda iawn, chwarae teg yn y pen draw na Arsan. Mae Kenny wedyn am y tro cyntaf, da ni wedi weld o'n gwneud rhywbeth, nid just y cawr, bêl yn yr awyr. Mae yna bach o gyflymder gan hwn. Felly mae wedi cael y gorau ar amddiffynwyr canol yn amddiffyn Bala. Arsen yn dod ar draws, eiliad ola, doedd ddim yn hawdd o gwbl, nath o'n brwydro'n da. O, da gan Kenny at Edwards, gormod ar honna. Ydych chi'n mynd deud hynny am Edwards yn aml am i ddoth Ramsey fanteisio. A mae hwn yn gyfnod, ond i'n i ddeud o gynt pan ydych chi'n teimlo, mae rhaid i Bala fod yn gry, mae rhaid dod ar allan. Nawr te, Venables, fod i gobaith, Newell, gafodd am gadael yn ei, anlwcus, ymateb da. Wrth y modd o dychymyg fel gan Newell. Gwybod union be mae eisiau trio wneud. Mae'n gorfod cymryd y cyffyrddiad mor sydyn. Ac mewn un symudiad, trio cael y folian. Mae'n sgil anodd. Ond dwi wrth y modd y ffordd wedi meddwl amdani. Os gai y bel yma, neu clipin ochr am. Wrth y modd, so gweld hwnna'n mynd i mewn. Kenny yn cael ei giro yn yr awyr fanna gan Anthony Kay. Williams, Smith fewn braidd yn fler. Dwi'n meddwl falle mai rybydd bach gai ffos. Ydy o'n cael rybydd gyda'i deimlad, mae dyna fydd ar rybydd ola. Ie, dwi'n cytuno. Dwi'n meddwl bod yna just rhyw nutmeg. Mae'r bel yn taroed goes o, mi oedd o chydig bach yn hwyr. Dwi'n meddwl ath drwy goesau fo. Chwarae da gan Edwards yma na unwaith eto. Drwy goesau. Trosedd, dim mwy. Ond mae Cei Connah, maen nhw'n dechrau gwasgu Bala nôl. Mae Bala angen mwy o gyfnodau ymosodol. Jyst i ennill tarch Cei Connah, yr dyma maen nhw'n neud. Maen nhw'n dywasgu di tan ti'n methu anadlu yn y cwrt, a dyna sydd maen nhw'n ennill gema. Unwaith eto, Williams a Harrington. Harrington yn ei gadael i eto. Williams, digon i anelu. Wild ath mewn yn y diwedd. Ac maen nhw'n curo yn dydyn, maen nhw'n curo. Ond nôl at y sgwrs fach na gafodd y dyfarnwr efo Kieran Smith. Oedd yn Ian Aberystwyth os ystwetha. Dwi'n mynd i olwg arall ar hon. Wild i mewn. Ond oedd yn Ian Aberystwyth os ystwetha. Ac mi oedd y ferniadu ar y dyfarnwr am ddangos cardiau melyn chydig bach yn gynnar falle. Dyna oedd y drafodaeth. Ond mae Brynhawn i fod yn 10, di gadael y gêm ar redeg ac yn penderfynu ac yn dall bod hon yn rownd derfynol. Mendes. Harrington efo fo. Mendes ddim wedi bod mor amlwg yn y chwarter awr dwytha, ond mae o'n rhoi pnawn caled i Harrington. Ie, 2 dîm, mae'n gêm agorad, 2 dîm yn mynd amdani. Cei Connah illa just ar ben y gêm ar y munud yndi. Rhaid i Kieran Smith ganol y cae na, just bod mwy awdurdodol efo'r bel, just cadw'r meddiant troi Dani am dipyn. Southern yn ennill tir, ennill tafiad, wneud yn dda. A dyma fydd y Balai angen, cadw'r bel yn y pen arall o'r cae, chydig bach yn anlwcus fanna. Mae edrych ar gryser dyfarnwyr yma, ar dyfarnwyr cynorthwyol. Ni'n cael golwg fanna. Mae'r un lliw a Chris golwr y Bala. Ie. Dwi'n gwybod blynyddoedd maith yn ôl eich yn cael. Herwydd Dydd y dyfarnwyr adeg hynny, wrth gwrs, ond roedd yn cael gwisg ffansi fel un adeg hynny. Wedi clywed hwnna. A Bryn Malcolm Jones, rhaid i ddeud ti, da ni'n di sylwi llawer arno fo, a dyna di... OTJ yr arbenigwr, a'i piws ydi lliw ffasiynol dyddi yma? Ddim i chdi. Ech di gario fo offning.
Aaron Edwards eto. Williams da at y Williams arall. Josh Williams at Aaron. Kenny. Aaron Edwards. Ac Wild yn aros. Just un cyffyrdyd yn ormod yma. Oedd y cyfle yna i groesi yn gynt. Oedd yn penderfynu bod am drio mynd o gwmpas yr amddiffynwr. Doedd ddim angen. Oedd Wild, Kenny ag Aaron Edwards efo'r hediad hwyr yn barod amdani yn y cwrt. Wel, da ni'n agosau at 10 munud olar hanner cyntaf. Mi fydd na amser ychwanegol oherwydd yr anaf cynnar na i Danny Holmes. Ond fel oedd gymaint wedi darogan, mae'n gêm agos ag o bosib. Y tîm sy'n ail yn yr uwch gyngrair. Cael chydig bach mwy o hwyl arnyn na'r tîm sy'n bedwerydd. Cei Connah yn erbyn y Bala. 4 pwynt yn ei gwahanu nhw yn yr uwch gyngrair. Just eisiau gweld dipyn bach mwy o ansawdd ar y bêl, just y peli bach creadigol yma. Mae'n dipyn o frwydr allan yna, dwi'n dall, mae'n ffeinal. Ond mae rhaid chdi fod dipyn bach i'w ben hynny, a bod yn glefar, bod yn smart pan ti efo'r bêl yma. Sam un o'r golwyr wedi cael arbediad i wneud eto nofes. Perth ddim. Un yr wrth y peniad, dwi'n siŵr os oedd yn mynd i mewn efo Jack Kenny gan Ramsey, ond fel arall, mae'n gystadleol, ond dwi eisiau bach mwy safonol ar y bêl. Nash. Gwneud digon i fwydo Morris. Morris nôl at Harrington. Edwards nôl at Harrington. Mae Smith. Mae'n brysur yn dydi. Mae'n troedio'r llinell denne nawr. Ond... ac af unwaith penderfyniad yn mynd o blaid Smith. Ond... Mae yna ambell i benderfyniad sy'n hawdd i ddyfarnwr i wneud. Mae Bala wedi cymryd y gic yn sydyn. Chydig bach rhy sydyn o bosib Disney. Defnyddio i brofiad. Kenny. Ar brydiau. Mae'n berwi. Kenny'n gofyn am y gic rydd, ond dwi'n meddwl fo'n o syrthio lawr yn gobeithio fes yna. Cwpan yn mynd o'i blaid o. Da ni'n gweld y fan yma'n disgwyl am y cyffuriau gan Pete. Dwylo'r i gefni ond cic rydd am y llawio. Ti'n mynd cael un dyddi yma. Ond blaenwr ac fod yn gorfforol cryfach. Arsan, mewn at Newell. Pêl dda. Ond... be mae Pete yn neud? Be mae Pete yn neud? Ac allan o'ch llun chi. Ac mae'n chwarae gêm berig yn pico arno fo, ond oedd Neil Gibson a'n funud a'i ben yn ei ddwylo, yn meddwl be oedd i digwydd i Horan. Wel, di hyn ddim byd dydi Horan heb wneud i ddega, os na cannoedd o amddiffynwyr dros y blynyddoedd ag ymosodwyr yn y ddau gwrt Cosby. Taste of his own medicine chydig bach. Wel, sa hwn di gallu delio fo. Cemir Ratcliffe, un o'r amddiffynwyr gorau gafodd Cymru erioed yn yr arni, a gafodd Everton. Ac un sy'n wrth i fod o hyd yn gwylio'r gêm ar bob lefel. Oedd Nghefn mor sydyn. Mor sydyn, ond hefyd o gyda fo rhyw elfen styfnig ofnadwy amdano fo. Trefnus, bob tro wneud siŵr, cyfathrebu o'i gwmpas. Wel, y cyfnod na, y frwydr na rhwng y fo ag Ian Rush, oedd o'n gyfnod eiraidd yn dod. Y ddau mor sydyn, mor gyflym. Ond pwy oedd yn ennill hwnna, rhan fwy ar amser, ddim eisiau atgoffa chdi gormod. Ac yn sicr, da ddim eisiau atgoffa Kevin. Ond yn ffrindiau mawr y ddau yn wrth gwrs. Gosedd ar Disney. A carden ddelen gynta'r gêm yn cael ei dangos i Venables. Ac rhaid y fo fod yn ofalus, achos ar weithiau holl rinweddau. Wel, mae o yn cael gormod o gerdiau melyn a cerdiau coch. Ti'n gwybod beth mae'n ddeud wrth y dyfarnwr Bryn yma ydy, mae chwaraewyr Cei Connah di siarad efo chdi gymaint, a dyna pam ti'n rhoi dy gerdyn. Na, sori Chris, mae honna yn hwyr. Disney jyst yn mynd am y bêl. Efallai bod o'n disgwyl rhyw gyffyrddiad tu ôl iddo, mae honna definite yn heiddi cerdyn melyn. Dim cwestiwn. Mae o'n gwybod ei hun. Mae'n gwybod mae'n mynd i gyrraedd na ail, dyna di o. Mae'n trwyddio ti di mynd i mewn i sialendio fel la. Lle ti'n gwybod, oce, dwi ddim yn mynd i gyro on, ond dwi just isio y chwaraewr arall deimlo fi'n dod trwyddo fo yn gwybod bod y mewn gêm. Mae di cael cerdyn goch yn erbyn Cei Connah tymor yma'n barod, Venables. Ond
be oedd y gwahaniaeth yn hwnna, be nath Pete wedyn yn y cwrcosbi, mae'n gallu mynd braidd yn rhy boeth. Mae'n mynd i fod yn iawn. Yndi, o Venables yn arwain efo'i fraich, yn fan'na efallai'n gwneud i chdi bach yn wahanol, ond, hei, os mae wedi cael cerdyn coch yn erbyn o blaen, dwi'n meddwl pan ti'n gwynebu Cei Connah, ti'n dod i fewn yn teimlo bod rhaid bod yn barod am y frwydr. A weithiau, efallai bod chdi just yn croesi'r ffin yna, mynd chydig bach yn rhy gorfforol, ond ei, mae rai brwydr yn erbyn nhw. Ydyn nhw'n trio mynd o dan, wel, mae'n siŵr dyna be maen nhw yn trio mynd o dan groed Cei Connah, ac mae'r llaw ucha gan Cei Connah, dydy? Pam ddim, ond dwi yn tueddu i feddwl, os da chi'n mynd yn erbyn Cei Connah mewn brwydr sydd yn ei ffafrio nhw, Cei Connah fydd yn ennill y frwydr dros y 90 munud. Mae rhaid chdi neud rhywbeth yn wahanol yn erbyn nhw i gael y gorau honyn nhw. Sticker bel yn yr awyr a mynd amdani'n gorfforol, Cei Connah ydy'r tîm am hynna. Amser bach i ni gael edrych ar gyfle gorau'r hanner, Malcolm. Ie, can gyfeirio gan Nash. Mendes yn neud y ddau gael o'i lawr, ond unwaith mae'r bel yn dod iddo fo. Mae'n cymryd dau cyffredin sydyn i just i shiftio i'w droed efo, i droed cryfa fo, ond mae o'n mynd a chwipio'r bel efo tu blaen i droed. So well gyda fi sy'n mynd i pasio'r bel na fo'r pwer ar draws y golwr i'r gorau. Oran, Kenny! Gafodd o'n gafel, a fi'n sôn am gyfle gorau'r hanner. Oedd hwnna'n gyfle, oedd o'n gyfle haws. Mae Wall yn dod â hi Bala. Williams efo fo. Wall angen cymorth, di'r cymorth ddim yna, mae'n agochion ym Hopman. Mae di gyda dda. Arsan, Edwards nôl efo fo. Edwards. Venables. Di gyda amser gan Pete. Cei. Nôl at Arsan eto. Honna di cael ei hanelu at Newell. Oedd o'n edrych yn hollol ar ben ei hun yn doedd. Mae Newell di aros lawr, mae di codi nawr, fydd o'n iawn. Edwards. Edwards eto. Mae'n bwysig i'r Bala bod o'n dod fwy mewn i'r gêm. Venables. Lledi at Smith. Wall. Arsan eto. Mae Bala di ymateb y dda ers Cei Connah bethu'r cyfro yna. Mae esgyd. Esgyd. Cei sydd wedi dod i droed o. Ac efallai gawn ni gyfle i weld y cyfle yna. Cafodd Kenny, ac mae Bala di cadw'r meddiant y dda ers hynny. Wel, mae'n digwydd mor sydyn unwaith eto Cei. Mae hon di llenad o golli esgyd i ddechrau fo. Mae Disney gafon i fraich o. Cei eto, cuddiad y bel na. Just yn neud siŵr fydd yn cael y drosed. Cyfle i Arsan. Anelu am fawrion y Bala. Horan yn ei gwylio hi. Y bel oddi ar ben Pete, cic gol fyddi, ond am gyfle gafodd Cei Connah. Dwi'n cweit yn siŵr pam nath Kenny lithro ar y llawr, heb wylio i eto, efallai bod yna reswm, ond o'na ddigon o le o'i flaen o'i gymryd cwbl o gama, o'na amser yna. Ond yna, nath o bach o lan ystod hwnna, da. Mae hi fama. Pam mynd i llawr? Ydi o? Ar ei droed chwytho fynd o dada fo. Dwi'n yn saff, ond mae'r efo addasu draed yn gyfle bach na hynna, dwi'n gwybod. Mae'n gyfle gret iddo fo wneud Cei Connah ar y blaen, sy'n neb o'i blaen, ond y golwr o mae o. Ond eisiau wneud, cael ei ben drosti, a jyst pasio i fewn eto. Heibio'r golwr, mae wedi mynd am pwer, mae o'n disgwyl o dacl ella. Mae un lygad. Mae'n gystadleuol. Mae'n agos. Mae'r ddau dîm yn cael eu cyfnodau. Ond Cei Connah wedi cael mwy o gyfnodau da, falle ddau dîm wedi cael un cyfle da ar un. Da ni'n agosau at y 45, ond mi fydd yna dipyn go lew, dybiau o amser ychwanegol. Arsan. I ganol y cae at Edwards. Wall. Gwaith da gan Wall, troed ar y sbardyn, cyflymu nath, ond oedd i baso ddim cweith gystal.
A pob di redag I mewn doedd oedd Niwl a Mendes. Y bel dod tu ôl dyn nhw. Felly nhw jyst oedi rediad dipyn bach hefyd. Mae'n neud y bas yn hawddach dydi I rywun pan ti'n rhedag ar fel dim ffordd bel dod tu ôl I chdi. Aaron Edwards yn gadael i'r bel wneud y gwaith a wedyn yn canfod Williams yn canfod y Williams arall. Arson di mynd efo fo. Tafod I Cei Connah. Wel, nathach chi ddarogan dau beth, Malcolm. Nathach chi ddarogan gêm agos a nathach chi ddarogan gols. Os ydy gallu cael y ddau, fysan. Da ni'n sicr yn cael gêm agos. Oedden ni'n gwybod cyn dydden nhw. I fi, doedd na ddim ffefrynnar hon oherwydd ma nhw mynd I gwffio mewn aws saflen yn y gyngrau 4 pwynt drwg ar y munud. Bel mewn at Wild. Wild yn cael ei gero. Mae yna 8 munud o amser ychwanegol. Be di hwn? Cwpan y byd neu be? Wall. Disney efo fo. A mae Disney rywsut mae'n gwybod pryd I gam I mewn ydy. Mae mor gywir yn bob peth mae'n neud. Williams. Ti'n iawn, mae'n just darllen y gêm. Yep, y ddau anaf yn de i'r ddau am ddiffynwr. Down I Holmes gynta. Ac yna Disney, dyna sy'n gyfrifol am yr amser ychwanegol yma. No, te, mae yna garden coch! Mae yna gerdyn coch I Mendes. Mae di deud rhywbeth yn dydi. Mae di deud rhywbeth. Nawr te. Yda ni'n dystion I drobwynt yn y gêm yma. Ai dyma sy'n wedi gwneud y gwahaniaeth yn y rownd derfynol yma. Mae o wedi gwneud rhywbeth, neu wedi deud rhywbeth. Ath y bel I mewn I ganol y bobl tu ôl iddo fo. Dwi'n yn siŵr os John cael ei ddal yn gyfrifol am hynny. Ond mae'r dyfarnwr cynorthwyol wedi gwneud y penderfyniad. Mae'r dyfarnwr Bryn Marcan wedi gwrando a mae Mendes wedi cael ei hel o'r maes am ddrama. Wel, wedi gwneud rhywbeth efo'r dorf. Rhyw ddigwyddiad sydd wedi mynd ymlaen efo'r hyn, efo'r dorf ydi o. Un cwestiwn yma'n hyn. Ww! Ydy o'n cael ei wrth y cael? Dwi'n dall, ti'n bod fod I wneud o. Mae yna rhywbeth di wylltio fo'n does. Dwi'n eisiau deud dim mwy na hynny. Dwi'n eisiau deud dim mwy na hynny. Mae yna rhywbeth di gwneud iddo fo wylltio. Mae yna rhywbeth di cael ei ddeud wrtho fo. Mae o'n anlwcus, Malcolm, yn dydi? Mae o'n, ond mae'n hynna'n ymddwyn yn agresif. Yndi, ti'n mynd cael wneud hynna ar y cae. Hyd nod mewn tackle mewn ffordd. A dal I fod sef o'n fi a di colli men fel sef fi meddwl I a cadw melyn a ffein illa am wneud o. Wel, fel y dydys I, dim amheuaeth mae'r dyfarnwr cynorthwyol wel, oedd o'n amlwg, oedd o'n reit yna. Ac hynny oedd o'n ddiffyg disgyblaeth. Dim amheuaeth am hynny. Ond mae'n gymaint o biti bod digwyddiad fel yna. O bosib yn cael gymaint o argraff ar y gêm ac o'n I weld faint. A dwi'n iawn, ydw. Gafodd Mendes gardyn goch yn ei gêm ddytha yn y Pontypridd. A hynny am wawdio ar ôl penderfyniad y bêl gan Morris. Felly, oedd o'n chwerthin yng ngwyneb y tîm ar ôl gol oedd hynny, mae'r bêl gan Harrington. Mae Cei Connah am fanteisio mae'r gynnar ag agallu nhw. Gwaith hyfryd gan Morris. Di ddim yn mynd I gyrraedd Mike Wild. Felly, 2 gerdyn goch mewn 2 gêm am ddiffyg disgyblaeth, diffyg aeddfedrwydd bron iawn fyddech chi'n ei ddeud. Ia, dyma newydd i'r Bala cael cadau coch tymor ein cofio hefyd. Dydy'r record disgyblaeth gan nhw ddim yn wych. Ond yn sicr, o ddim angen neud be nath o fanna. Mae'n be gath I ddeud, ella cael gair efo'r dyfarnwr neu rhywbeth, ond yn sicr I ymateb fel nath o. Y bêl gan Wall. Dos amdani, maen nhw'n ysig. Wall syth at y gol. Mae Wall wedi gwneud I orau. Mae'n gyffyrddiadau sy'n awgrymu bod o'n gyffeiliad i'r Bala, does? Sy'n hollol iawn oherwydd mae'n positif, mae'n cymryd bobl ar, a mae'n curoedd un. Ti angen chwaraewyr sy'n mynd rhedeg efo'r bel. Wan o 10 dyn, mwy na ddim, ti angen chwaraewyr fel Wall.
i cael gafel y bel, i redag efo'i, i'r tîm cael symud i fyny. Maen nhw'n gorfod chwarae 4-4 a jyst gadael Newell i fyny'r llinell flaen rwan. Fe na ddau uned o 4 chwaraewi ganol cae ac yn amddiffyn, o fe nhw amddiffyn am ei bod na os ydyn nhw'n mynd i ennill y gwpan yma. Harrington. Nawr te, mae hwnna braidd yn agos at y golwr ac o bosib dyma fydd cic ola hanner cyntaf sydd wedi bod llawn digwyddiadau. Na, mae yna 3 arall. Oeddech chi mwynhau gymaint, Fed, dyna be oedd o. Mae yna 3 arall, oes. Ond ti'n just ofni bod yr penderfyniad y cardyn coch yn un cywir, ond ti'n ofni beth i sbwylio'r gêm, doncs. Bale mewn at Kenny, ond mae Kenny wedi bod yn glyfer ar ferchog ar Ramsey, pwysig, allweddol, a mae yna drosedd wedyn. Faint o gyffyrddiadau, Kenny Shaw. Faint o gyffyrddiadau mae eisiau. Newydd weld gwaith Gibson yn sgrechiad, just finish it, meddwl fo. Pam cymryd y cyffyrddiad arall na i gau y rongol ar chdi di, gret gan Josh Williams, troiad da, rwan ta, pam hwnna? Pam mae o'n troi efo'r cyffyrddiad cynta, mae'r gol yn fawr o'i flaen o, mae'r golwr yn sefyll na, a ti just pasio i heibio fo i fewn i'r gol, ond mae o'n cymryd cyffyrddiad bach arall, sy'n ei siawns i Ramsey, cau y bwlch a reid y bloc ar yr ergyd. Carden felen i Ramsey am wastraffu amser ac yn dydi arolwg. Oedd wedi sôn am Bryn Markham Jones yn cadw i gardiau yn ei boced yn y gêm yma, ond mae'r Bala wedi dioddau lacho. Mae werth pwysleisio gyda llaw Carden goch Mendes, ond 8fed Carden goch Bala'r tymor yma. Williams, yr eilydd tu allan iddo fo, Disney, Josh Williams meddwl lledu allan. Nawr te, mae Cei Connah eisiau'r gol na cyn, yr egl Disney i bwy mae'n disgyn, arbennig ar Ramsey, wael gafodd yr ergyd am arbediad adweithiol. Mae rhaid o ddal allan eto, mae gan Harrington, ffoed ar ysbardyn, croesiad mewn, a mae Wild yn sydyn di deffro. Mae Ramsey di cael 5 munud da. Go iawn, mae mewn trafferthion efo'r cardyn melyn na, ond dal i fod. Mae'n neud arbediad campus yn fan hyn. Mae Wild, just amser i rediad fel mae wedi arfer wneud dros y blynyddoedd. Mae o cyrraedd pan mae'r Bale yn cyrraedd. Dim cyn, dim ar ôl, am berffaith amseriad gan y fo. Mi dyna fod i sgorio, ond Ramsey neud un yn fawr, dda cawr yn y ganol y gol. Sôn am y cardiau coch na gyda llaw, i dweud mae dyna'r 8fed. Mae wedi bod yn dymor difyr, mae 2 o'r cardiau coch, 2 o'r 8 i fod yn 10 wedi cael ei diddymu ar ôl edrych wedi'r gemau. Mae wedi bod yn dymor cythryblus iddyn nhw. Ti'n gweld 2 hanner cyfle i Michael Wild yma, mae o wrth i bodd sgorio gols yn erbyn y Bala. 12 yn ei yrfa. Ond mae Venables gyda wedi sgorio 11 yn erbyn Cei Connah. Oedd e ddim angen i Kenny wneud hynny. Wel, maen nhw fod i apelu am bopeth. Ramsey'n dal i dir. Wel, mae'r naill yn heiddi'r llall fan'na. A mae ydych chi'n ystyried bod Ramsey ar garden felen. Mae wedi bod yn hynod o falus. Wel, am hanner. A nined i meddwl y bydden ni yn ystod yr egwyl y trafod cyfle y gŵr yma, Newell i'r Bala, y trafod 2 gyfle Jack Kenny i Cei Connah. Di hynny'n ddim testyn trafod o gymharu ar garden goch i Lasana Mendes. Digon i'w drafod. Dewch nôl i drafod o ar ôl yr egwyl. Screwfix Sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C.
Screwfix Sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C. Rownd Derfynol gynta y tymor yn domestig fan hyn yng Nghymru. A dechrau siomedig i Cei Connah, anaf i Holmes, y Bala yn taro'r postyn. Ond yn ar y bach, mae Cei Connah di mynd yn agosach i gipio'r gôl gynta holl bwysig. A nawr, cerdyn coch ei Lasana Mendes yn ymateb. Dadl rhwng fe a chefnogwr. A Mendes yn taflu'r bêl at y cefnogwr ac yn cael ei ddanfon o'r cae yn syth am hynny. Dim goliau, ond digon i'w drafod. Yn anffodus falle, ni ddim yn trafod safon y gêm, ond digwyddiadau amheus yn y gêm. Ni wedi weld y cennin coch yna yn syth nawr. Anodd gwybod beth mwy i ddweud fan hyn, Owen. Yndi, mae'n anodd heb wybod be yn union sydd wedi cael ei ddeud, oherwydd Mendes ddim y math o gymeriad a person sydd yn colli dymer. A diolch yn gwneud dim byd sydd yn ofnadwy, mae rhaid i fi ddeud, ond dwi'n siarad o safbwynt cyn chwaraewr. Felly, na i wastad sticio fyny am y chwaraewyr. Mae'n wbeth i cael ei ddeud. Iddo fo ymateb fel a taflu'r bêl. Ond swn i'n tybio dyna di'r rheola, os ti'n ymateb fel ei gyfnogwr, bod chdi'n gorau gadael y cae. Ond swn i'n tybio bod yna ochr arall i'r stori hefyd. Yn union. Faint o... dim banter yw'r gair, nag yfe, mae banter yn gair sy'n cael ei ddefnyddio gormod. A pan chi ar y cae, o ti wedi bod yn yr Alban, faint i chi'n clywed o'r hyn sy'n cael ei weiddio oddi ar y cae? Mae'n waith fan hyn, mae'n siŵr chi'n hyd yn oed mwy agos. Mae'r unigolyn ti'n clywed de. Mae bach o wahanol pan mae'na gannoedd neu miloedd yn sgrechian yn eich di ac yn galw chdi'n be bynnag. Mae'na elfen pan ti ar y cae, ti'n gorau actio'n broffesiynol, ti'n gorau delio fe be bynnag sy'n cael ei ddeud o'r tu allan. Ond weithiau mae'na ffin yn cael ei groesi, felly heb o bod be'n union sydd wedi cael ei ddeud, mae'n anodd ymateb 100% a meddwl ydy Mendes wedi gwneud yn iawn neu beidio. Siom ar ethrol o ran y Bala yn amlwg, siom o ran y gêm hefyd. Ddim wedi bod y gêm orau o ran safon, ond mae digon yn digwydd allan yna, ambell i ddigwyddiad hefyd. Cei Connah'n credu falle dyn nhw wedi cael cico'r smotyn, ond nhw'n blwyddio wrth ochr y cae. Oedd yna addyliau wedi bod yn gico'r smotyn. Dwi'n meddwl rheola dyddiau yma. Os mae'r bêl yn taro dy fraich di, os mae dy fraich di i ffwrdd o dy gorff, mae'n handball. Dim ots os ti llathan i ffwrdd. A dyna sy'n digwydd, mae Cei yn methu'r peniad, wedyn diom yn gwynebu, cico'r smotyn. Wedyn cyfle fa yma, dim cico'r smotyn tro yma. Mae Cenni'n gwneud yn dda i gyrraedd y bêl gyntaf. Ond mae Arsam wedyn, jyst dyfal byrhad, cael ei blaen i droed ar y bêl, dim cico'r smotyn. Felly, penderfyniad yna yn gywir, ond o Cei Connah jyst yn dechrau adeiladu. Dechrau i gwasgu nhw. A rwan efo mond 10 dyn, mae'n mynd i fod yn galed dros ben i Bala. Ydy, yn bendant. Achos mae Bala wedi dangos fflachiadau cyn hynny hefyd. Fel sy'n neb di setlo'n iawn yn y gêm, ond mi oedd na hanner cyfleoedd a... Wel, gewn ni weld clasur fan hyn Mendes di gadael erbyn hyn, ond mae Newell di dangos ambell i gip. Yndi, cryfder gan Mendes ar ochr ddedd wedi dechrau'n dda. Ac yr ergyd yma gan Dave Edwards, fydd o'n siomedig, ddim di roi cweit digon arni, neu ddim cweit digon cywir. A wedyn y bêl yma, Newell sydd wedi bod yn fygythiol. Wall ydi hwn, mae'n ddrwg yn ei Wall, jyst yn brysio ergyd rhyw fymryn. A wedyn hwn oedd y cyfle, de. Nash yn yr amddiffyn, jyst yn ceisio chwarae allan, ceisio bod chydig bach yn glyfar, Mendes yn ymateb, a wedyn mynd am yr ergyd. Malcs yn meddwl ddylio fod i mynd efo cywirdeb tu fewn i droed. Dwi'n meddwl mae'n gwneud bron iawn bob dim yn berffaith yma yma. Fel a ddylio chdi daroi, mae just ryw fodfedd o'r ochr anghywir. Felly, maen nhw wedi cael ei moment, ond fel oedd yr hanner yn mynd ymlaen, Cei Connah yn cael y cyfleoedd mawr. O'n i'n meddwl hynny hefyd. Fel chymryd dim fydd unig un oedd yn dadlau gyda Malcolm Allen am yr ergyd yna. Wedi sôn am Cei Connah, maen nhw wedi cael cyfleoedd hefyd. Gan i weld ambell i un fan hyn, a mwy i ddod yn yr ail hanner byddwch chi'n tybio. Bendant. Mae hon yn un ddyliau wedi bod yn gic cornel, Ramsey'n gwneud yn dda, a wedyn Williams, bas bach glyfar, Kenny, fydd Cei yn siomedig iawn yn fama, mynd rhy dyn, cael ei droi'n rhy hawdd, Kenny ddyliau fo sgorio, mae mor syml o hynna, ond arbediad da, a wedyn Cei Connah, chwarae bach da yn fama, hon di'r cyfle. Ti'n gwybod be, mae hon yn dipyn o arbediad hon. Dwi'n meddwl bod o'n ymateb, diolch just yn ei darod, yn taro'r golgeidwa. Disney'n parhau efo'r rediad wedyn, a ddim just yn brysio, mae hon yn fewn i ardal glyfar iawn.
efo'r frau chwith. Dwi'n cweith yn siŵr sut mae di arbed hynna efo'r bêl mor agos ato fe. Felly chwarae teg i Ramsey, eiliadau pwysig iawn i'r Bala. Ie, Parain ddi sgôr, mae yna ddigon o westau arbennig yma. Mae yna un gŵr arbennig dros ben wrth i fodd clywed beth o hwn i weid cyn reolwr Cei Connah, Andy Morrison sy'n gyda Sioned. Diolch, Dylan. I found a very familiar face to us, Andy Morrison. First of all, welcome back. I've got to ask your thoughts on that first half and just how much has that red card changed things now? Yeah, I think it has. It was cool. I mean, Bala had the best chance hitting the post, but I thought, Connah's keep kept the ball really well, moved it really well, and then obviously, that's a major incident. I'm not sure what's happened, but it's it's a game changer, and I think it'll be a tough 45 minutes now for Bala. Of course, Connah's Quay, a club very close to your heart. 6 years there, you lifted this trophy. I guess it's theirs to lose now in that second half. I think so, yeah. I fondly follow the league. I was in it for 10 years, so you have to have a passion for it, and it's there to go and win it. But I think Bala have got some old heads in there, and they're very clever, and they'll certainly suffocate the last 45 minutes and try and get it to penalties. I mean, that'll be their chance. Another club close to your heart, Andy, your beloved Man City. I know you were at the Etihad working on the game last night. What were your thoughts on that win? Yeah, it was a great... What I took from it was Arsenal are a very, very, very good team. Much better than I actually thought, and it's... everyone's saying that City's to chase them down, but no, Arsenal are a really good team, and I think at the minute I think they're favourites. Well, Andy, short and sweet. Really, really good to have your company and enjoy the second half. Wel, dim goliau, ond digon o ddrama fan hyn ar y Graig gyda'r Bala lawr i 10 dyn. Mae yna fynydd i ddringo yn yr ail hanner. Yr ail hanner i ddod ar ôl yr egwyl. Screwfix Sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C.
Screwfix Sprint, yn nodi PêL-DROED ar S4C. Croeso nôl ato ni, Rownd Derfynol Cwpan y Gyngrair. Sydd o'n i pnawn ma, Cwpan Nathaniel MG di sgôr ar yr egwyl rhwng y Bala a Cei Connah. Bala lawr i 10 dyn. Falcon caled iddyn nhw i ddod a byddwn ni'n mynd o Gwpan y Gyngrair i Gwpan Cymru pen wythnos nesaf. Di Sul nesaf gyda llaw. Cynno di Sul i chi. Pen y bont yn cwrdd â Cei Ffynnon yn rownd yr wyth ola. Cei Ffynnon di bod i'r rownd gyn Derfynol yn y gorffennol a dyma fe, Mendez. Wedi gweithio cerdyn coch iddo fe. Colli ben am eiliad taflu'r bêl at gefnogwr. Bant o fe, sut fydd y Bala'n ymdopi da hynny nôl â ni at Nick Parry. Croeso nôl. Chi wedi cael eich gwynt yn ôl. Dyna be oedd hanner oedd yn codi testyn trafod a camgymeriad sydyn yn syth ar yr bêl i Kenny ac Smith yn gallu adfer y sefyllfa. Dybed ydy hynny'n arwydd o'r nerfusrwydd mae Bala'n ei deimlo nawr achos oedd hi'n mynd i fod yn anodd ta beth ac mae hwn yn bytheirio ar hyn o bryd, ia. Be ydych chi'n neud? Oedd hi'n neges o dan yn pwynt sylwebu ni. Setlwch lawr, cadwch eich pen, a fe raid nhw. Wall. Os am cwestiwn mae gen nhw'r gallu i ennill y gêm i dod efo 10 dyn. Da ni'n gweld o digon o weithiau dros y blynyddoedd. Mae'n mynd i fod yn anoddach wrth gwrs, o maen nhw'n mynd i fod yn drefnus. Dyn nhw'n mynd i ildio llawar, ond y Seintiau Newydd sydd i ildio llai na Cei Connah a'r Bala tymor hyn, felly. Gai ofyn cwestiwn hollol amlwg, ond dwi ddim yn gallu canfod yr ateb. Pam bod chwarae yn erbyn 10 dyn mor anodd, yn gallu bod mor anodd? Oherwydd gynnwch chi ddim y bylcha, oherwydd maen nhw'n rei dynio tu ôl i'r bêl wedyn. Os dyn nhw fel uned y 4 ar draws ganol cae, 4 yn y cefn, dydyn nhw'n chwarae fel ar dechrau'r gêm. 4, 2, 3, 1, mae yna igon o bylcha fydda chdi gymryd mantais o. Smith, mae di'n hoi, mae di derbyn, dyn ni cael ei dynnu nôl. Dyn nhw methu coelio bod yn penderfyniad i cael ei roi fanna. Mae Bala'n teimlo bod nhw wedi cael cam fanna. Nath Smith yn wych. Nath o ennill, nath o roi, nath o fynd, nath o dderbyn, nath o ddisgyn. Ond i ddim yn drosedd. Wel am ddechrau i'r ail hanner mae gan y Bala wedi torchi llewis. Pwynt i brofi efo Mendes oddi wrth y cae efo 10 dyn. Morris, Williams, yr eilydd, mlaen ers i Holmes adael efo anaf cynnar yn y gêm. Wel, mae angen Bala cael Newell, Wall ar y bêl. O ddain nhw sy'n creu problemau i fyny'r llinell llaen yma. Maen nhw'n edrych yn positif, maen nhw'n siarp. Cyffyrddiau cyntaf da ganddyn nhw cymryd pobl ar wedyn rydyn y Bala symud i tîm i fyny. Mae yna newid yn mynd i fod i dîm y Bala, ond Cei Connah sy'n dod. Harrington. Mae Aaron Edwards ar ymyl y cwrt yn galw amdani hi. Harrington, nôl at Morris. Morris ergydio ar ôl edrych. Hond i'r ergyd. Morris unwaith mae'n cael ei allan o'i draed a mae'n bob tro mynd i'r gydio, dim digon positif. Dim bach yn hwyr ar Dave Edwards. Ond am gyfla oedd hwnna, dwi dal yn deud, a pan eisiau weld ti tro gyntaf, o'n i'n meddwl bod na Dynnu Cris, ond do na ddim. Sa'n i bod yn cicry'r Chattar i Cwrs Cosby fysau, nath o ddigwydd oedd o digwyddiad Chattar i Cwrs Cosby. A mae Luke Wall wedi gadael y maes, a sbiwch ar hyn. Adam Rosgro ymunodd ar Bala ddoe. Wedi bod yma ar fenthyg, mae gytundeb efo'r Seintiau Newydd, a mae wedi cael dychwelyd. Ac wrth gwrs, dio ddim wedi bod yn chwarae, felly dio ddim wedi chwarae yn y gystadleuaeth yma, felly ar ôl cyrraedd ddoe, mae chwarae heddiw. Ac yn gobeithio fydd yna well y fori i'r Bala nag mae'n ymddangos ar hyn o bryd.
ond mae'n dal yn ddi-sgôr. Dyna'r newyddion da iddyn nhw. Arsan. A Trosgo i gyffyrddiad cynta. Y bêl mewn at... O, ardderchog! O, mae'r golwg i arbed ddwywaith. A mae rai chi ddeud am Newell. Cystal mae di chwarae, mae di cael cyfleon, a dio ddim di cymryd nhw. Mae'n just naturiol. Mae Gref sgorio gols ganddo fo oherwydd, mae'n methu nhw, ond mae'n naif ethu nhw, dydy. Neith o sgorio rei hefyd, mae'n amseru rediad yma na. Mae'n un anodd iddo fo oherwydd, mae Nash yn llithro i mewn efo fo, felly mae'n rhaid bod ti'n godi'r bêl na wrth gael cyffyrddiad bach dros y golwr hefyd. Ond mae'n dal yn fyw ar ei draed y sydyn. Ennill y cic gornel yn y diwedd, ond mae'n edrych mor fywiog. Mae Nash di gydna'r derchog fanna, dydy. Mewn ar gic. O, mae wedi cael ei methu gan y golwr. Ac pa mor anamal da ni'n deud bod Firth yn gyd camgymeriad. Mi nath o'n fanna, a mae Bala yn amlwg di penderfynu 10 dyn neu bidio, da ni'n mynd amdani. Go iawn. Gret gweld. Gret gweld yr agwedd yna. Firth yn just ddim yn mesur hediad y bêl yna. Mae'n just pwnio. Just yn awyr mwyn o ddim byd, ond neud hanner cyflad oedd. Edwards, William Kenny. Yno gyntaf Pete i'w chlirio hi. Horan. Aaron Edwards. Ar hyn o bryd ei Bala ddim yn edrych fel tîm sydd ddyn yn bryn. Colin Cates yn dris y dan o fi fan hyn yn gweithio rosgro i dal i dir a dal y bêl i fyny. Williams ar eilydd. Diolch yn mynd i gyrraedd Disney, mae Smith mewn. Mae Newell yn mynd ar ras. Mae Smith yn canfod neu'n penderfynu ar y bas. Sybla. A cefnogwyr Bala glywch chi. Mae'r bêl gan Arsan. Arsan yn chwilio am Newell eto gormod ar honna. Owain Tudur Jones di ail ymuno â ni. Llawn parch efo sut mae Bala di dechrau'r ail hanner. Digon hawdd fysa just dynion tu ôl y bêl a eista nôl. A mi fysa hynna'n siwtio Cei Connah. Hei, mae yna gyfnodau lle maen nhw'n mynd i fod o dan bwysau, rhaid amddiffyn yn berffaith, ond maen nhw'n mynd amdani hynna'n pan mae'r cyfleoedd yna. Williams, chwilio wastad am y cyfle i groesi, ond y braidd yn rhy agos at Ramsey. Ac os ti angen 3 chwaraewr i eista flaen yr amddiffyn i'r Bala, gyd i'n gwella David Edwards, Kieran Smith a Chris Venables. Dwi'n meddwl ar hyn o bryd, Harrington ar y chwith a Williams ar y dde, cefnwr de chwith, nhw fydd yn allweddol. Bydd yna neb yn ei marcio nhw am gyfnodau. Bydd Smith un ochr, Dave Edwards yr ochr arall yn cael ei llusgo ar draws. Mae fyny Cei Connah i ffeindio'r dyn, y dyn sbar ddylia bod gen nhw'n rwla. Mae Nash di ennill honna, mae Edwards di bachu arni. Oedd y cyffyrddiad i fynd heibio i Anthony Kay, braidd yn drom, ond mae Edwards i cael gêm dda. Mae, fel da ni'n gwybod, mae llawn egni, mae di arfer ennill do, mae ni DNA efo, go iawn, ond just oedd y bêl, just i mi bach ormod o bwysau ni, ond dim yna, mae Cei Connah'n sioc, dwi'n meddwl y ffordd, mae y Bala wedi dod allan yn yr ail hanner yna, o 4-3-2 fan nhw'n chwarae efo'r golwg. A ti'n meddwl am y siap cyn y gêm, chwarae Diamond o ganol cae. Mae Bala yn chwarae union yr un siap ac oedden nhw efo 11. Yr unig chwaraewr sydd ar goll ydy chwaraewr ar dop y Diamond yn ystod yr rhif 10 yna. Felly chwaraewr bron rhyw luxury player os lici di. Felly mae'r gwaith caled dal yna, a fydden nhw jyst yn gobeithio Newell ar osgro jyst creu rhywbeth. Williams. Josh Williams. Venables yn glynu ato fo. A mae hwnna di mynd fos o'n gic gol. Dwi just teimlo, mae gen o Bala ball throw chance tan gen nhw'n Newell fel mae o. Efo'r ddau amddiffynwr canol Nash ac efo Horan ti yn just edrych am mynd iawn ta. Os gyda dyn yma o'i cwmpas nhw efo'r cyffyrddiad cyntaf, mae'n gyflymach ar ddau nhw. Oedd y cyfle gyna yn berffaith does, just yn y cwrt Cosby, just ymateb fatha yn sydyn o 2-3 llathan neu rhywbeth fel y, just cael blaen i droed, oedd yn anlwcus i byd o sgorio. Wel, ychwanegwch chi Adam Rosgro at y pair yma hefyd. Mae'n un stori dda ar ôl y llall yn y gêm yma. Bêl gan Edwards. 3 dyn yn y diwedd yn ormod iddo fo.
Disney. Wrth i Dave Edwards i gorneud i. Ia, da gweld Aaron Edwards a Dave Edwards efo'i gilydd fanna. Yn disgyn yn galed ac yn edrych ar ei gilydd ac yn mwyddo'i gilydd yn gwybod. Da ni'n y gêm gystadleuol efo'n gilydd. Horan yn ennill honna. Morris yn ei chasglu. Harrington. Josh Williams yn canol y cael galw amdani. Mae Harrington yn cael ei dynnu nôl fanna gan Rosgrove. Disney. Williams. A bydd Cei Connah gallu lledu'r chwarae oherwydd hwn. Gormod ar honna eto. Bydd ar ail groesiad wedi bod hi agos ar Ramsey. Ia, dydyn nhw yn poeni os dyn nhw'n croesi o dyfnach. Os dyn nhw'n y treian ymosodol y cae yn croesi peli wedyn gyda'r golwr i bach o drwbl, ond os dyn nhw'n rwla o gwmpas canol y cae yn ei croesiadau mewn middle ar golwr, cael digon amser i ddod i nôl i fel nath o fanna. Wel, mae Bala a'i 10 dyn wedi croesi'r glwyd gyntaf. Mae wedi goroesi'r 10 munud cyntaf o'r ail hanner yma. Fel mae'n gan Edwards a William Smith, Disney di mynd efo fo. Ond na wffiad fanna. Gwirion gan chwaraewr o brofiad Disney. Ie, yn sicr, ond cyfnod da o basio. Mae gen nhw'n y ddyn yn bryn ar y cae, ond mae Bala'n cadw'r bêl a cadw'r meddiant o well yn yr ail hanner nag oedden nhw efo 11. Felly gwaith da, mae yna Dave Edwards reit yn ei chanol i. Dave Edwards yn gweld lot o'r bêl ar hyn o bryd a defnyddio'r bêl yn dda. A clyfar gan Smith yn teimlo'r cyffyrdd ar ei gefn, lawr o fo. Ac ei, sy'n dipyn o stori os oes a Bala'n sgorio nebyn Cei Connah o gig gosod. Wel, mae'n rhaid i gael mantais o sefyllfa fel un ti'n teimlo hefyd efo 10 dyn. Smith just techyn yn cwrt Cosby a fysa'r bêl yn gallu gyrraedd o. Arsan i gymryd y gic. Mae di chwipio i mewn! Am beniad. A mae'r Newell yma a Cei yn ei chanol i hefyd. Maen nhw'n fygythiad, ond dwi'n meddwl mae gan Cei oedd y peniad y diwedd. Wel, Cei gath yr un cyntaf yma, de. A wedyn oedd yna neb yn edrych i fewn a draws y golwr. Dwi'n gwybod maen nhw ddyn yn llai ar y cae, ond dal yn teimlo. Dwi dal yn siŵr os mae'r golgeidwad neu'r amddiffynwr yn clirio hwnna. Pwysa dal yna. Cic gornel am ddechrau mae Bala di cael i'r ail hanner yma. A chi'ch gol fyddi a pwy feddyliau chi y byddech chi'n deud mae Cei Connah yn falch o gael hoi. Wel, mae Bala eisiau mwy na nhw. Cei Connah ar y funud, maen nhw eisiau bod yn gyntaf i'r bel, ia. Michael Wilde sy'n penni hwnna drost i ildio'r cic gornel. Oedd hi'n mynd am y gol yn sicr, ond oedd Firth tu ôl i. Licio'r tempo i gêm y Bala yn yr ail hanner yma. Ac wrth gwrs, heb amser ychwanegol, di blinder gorfod chwarae efo 10 dyn ddim yn mynd i fod yn gymaint o ffactor. A felly fe all Bala daflu popeth mewn i hyn. Gyfych chi ysdi cael gymaint amser ychwanegol ac os neu ddiwedd o'r hanner cyntaf, fydd o'n teimlo fel amser. Fel 90 munud ag hanner awr. Harry Franklin yn paratoi. Iddo mlaen i Cei Connah. Newell yn cael ei giro yn yr awyr gan Nash. Ia, Franklin yn un o'r chwaraewyr na sy'n ddicio rhedag efo'r bêl. Wedi curo i ddyn. Just be mae Cei Connah angen ar y funud. Williams. Yn hanol y cae mae Josh Williams, mae Morris efo fo. Harrington tu allan i'r chwith. Penderfynu mynd am Disney. Josh Williams. Morris. Cymru arall i ddoeddi mewn. Williams. Disney. Nath hwnna ddim cyrraedd Aaron Edwards, oedd yn barod i danio i petai di gwneud. A'r Osglob yn ôl yn cynorthwyon i thara i fyny at Newell. Ac wrth gwrs mae yna gyfnodau fel hyn yn mynd i fod pan mae Cei Connah yn dod ac yn dod. Disney, allan at Harrington. Hyfryd, clyfer, Aaron Edwards yn ymateb. Edwards y croesi, mae gwiriad yn rhoi'r bêl i ddwylo Ramsey, ond am waith hyfryd fanna gan Cei Connah. Ia, Harrington oedd o de, am sgil di hon.
rhwng dau chwaraewr. Mae wedi cael cipolwg dros di ysgwydd y sydyn. Gweld Aaron Edwards. Ond dim byd yn dod allan ohoni. Dyna di'r broblem, just yr end product na gan Cei Connah ar y funud. Mae hynny wedi bod wir am y ddau dîm yn dydyn nhw wedi cael eu cyfleon. Josh Williams at Disney. Morris ni galw, gadael i ar alwad Harrington. Harrington yn ei cholli hi, Edwards. Gwaith da ganddo fo. Gwaith da iawn, a mi o rhaid iddo gael y dacl yna'n berffaith oedd. Harrington just yn dechrau camu fewn i'r cwrt Cosby. David oedd just yn hongen i goes, os ddim yn cael y bel, so yna di fo'n gic o'r smotyn. Mae yna hael yn tywynnu hyd yn oed yma ar y graig y pnawn yma. Prynhawn hyfryd i wylio rownd derfynol, a mae rownd derfynol llawn digwyddiadau a llawn posibiliadau o hyd. Williams at Williams ar eilydd. Groesau mewn eto. Ac sawl cyfle maen nhw isio. Da ni wedi deud barod o, mae'n to wastraff yn ar cyntaf o. Aaron Williams. Aaron Edwards yn gadael syndod o'n? Ie, chydig bach o syndod i fod yn onest. O'n i'n meddwl mae falle Kenny yn yr ymosod fysa'r cynta i adael y cae. I daid o ddim yn hapus efo'r penderfyniad yna. Ie, siomedig oherwydd oedd o'n cael ei ddylanwad a chwaraewr sy'n wastad ti'n meddwl yn mynd i ffeindio jyst yr eiliad na'r chwinciad o gyrraedd y cwrt Cosby wneud rhywbeth digwydd. Ie, os ti'n edrych ar pan mae'n ddi-sgôr fel hyn, ti'n edrych ar chwaraewyr sy'n mynd i gael moment i chdi. Moment special sy'n mynd i ennill y gêm. Dyna sy'n mynd i ddigwydd. Ti'n eisiau cael gymeriad yn curo i un tîm neu llall, ond bendant. Mae yna icon o chwaraewyr allan yna. Mae o'n un o heini, Aaron Edwards. Mae Franklin ar ei fydd yn gallu bod yn chwaraewr dynamic iawn. Mae'n fwy ymosodol i natur a falle bai dyna mae Cei Connah'n teimlo bod rhaid nhw wneud. Sôn am ymosodol i natur. O'r osgro. Yn y cyffyrddiad gan Franklin at Morris. Fel at Disney. Disney at Williams. Ac da chi'n teimlo o bosib bod Cei Connah'n dechrau setlo. Ar ôl chwarter awr o Bala ar dan. Dwi'n meddwl bod Cei Connah wedi dewis siarp fan hyn. Unwaith eto. Ramsey'n dod, Ramsey'n disgyn, a bob tro mae Wild yn mynd i fyny efo rhywun a mae rhywun yn disgyn. Mae yna gwyn. Ella ddim, just Harrington syrth yn ôl. Dim byd. A Franklin ar y chwith. Nash a Foran yn y canol. Dyn nhw ddim wedi cael gafal ar ail hanner yma. Mewn i'r hanner awr ola o'r 90. Newell wedi gyda'n dda. Franklin. Da iawn gan Newell yma yna. Hyrwyd diolch yn mwyaf. Mae Nash ac Horan yn yr amddiffyn. Wastad eisiau cael ei pen ar y bel. As yn efo cyr y Horan nag oes. Ond Nash yma yna cael ei giro gan hediad a naid gampus gan Newell sy'n just yn arwain at y pwysau yma ennill y Cei Connah. Gwaith da gan hwnna eto. Oedd ei dad o'n wneud yna mor dda. Just union hynna, dod o'r ochr ac yn neidio'n gynnar. Hofran i fyny, cyd o'r peniad. Arsan i gymryd y Cei Connah. Dy Bala, fe ma mildio nac dyn. Firth yn ei ffwnio'n glir. Mae nhw wedi dod allan, o mae yna oed i fan hyn, mae Firth di aros i lawr. Cei Connah yn dod i fewn o fama. Firth yn penderfynu dod allan. Rhyw bwniad bach ar ei gefn oedd o. A'i chwaraewr ei hun. O na ddim byd y fan yna god. Chris Venables oedd o de, ond yn sicr. Mae'n ôl o'n ei draed diolch ddeud. Venables yn ei godio. Pawb yn trio. Fyddio bod teimlo gormod ar wythnodigeth. Mae'r chwe glad yn cychwyn wythnos nesaf.
Cymru yn erbyn yr Iwerddon yn fyw ar S4C a'r rhaglen ni'n cychwyn am hanner awr wedi 1. Cychwyn y 2 unwaith yr rhagor. Ac yma ffyrdd i weld yn iawn. Ia, Venables yn rhyw feddwl. Gadwch ni gadw'r gêm a'n symud ac os mae o'n teimlo bod y momentum gan y Bala. Smith. Ti'n gwybod fe, mae rhaid i Neil Gibson a'i dîm, Cei Connah, mae rhaid nhw ymestyn y cae mwy. Just i, wedyn, fedrwch chi chwarae nebyn y 10 dyn oherwydd yna fwy o fylcha gwmpas i wneud y dyn ychwanegol yna. Cymru mantais. Just ar ben i gilydd, felly fe yna'n hawddach i un chwaraewr y Bala codi 2 i fyny. Edwards. Roscoe. Ti'n gwybod be, pêl dda jyst i ryddhau Roscoe, o'n i'n meddwl bod Franklin wedi dangos i Roscoe be oedd o'n neud, sa'r chop bach yn ôl i fewn ar ei droed chwith yn fanna, sa'r Roscoe yn gallu rhedeg o'r bêl tuag at y cwrs cosbi am rhediad da gan nhw'n. Dyna lle mae Ariora, di o'n mynd i ddal y bêl i fyny drwy'r amser, ond rho'r bêl tu ôl i'r amddiffyn a mi wneith o wastad redag ac yn neud y rhediadau bygythiol yna. Wel, mae Roscoe di sgorio 2 gol mewn Rownd Derfynol Cwpan yma. Pan oedd y chwarae Met yn erbyn Cambrau yn y Clydach yn 2018-19. Da ni a 25 munud i fynd. Pwy bydde di meddwl y byddai mor gystadleuol o hyd a Bala lawr i 10 dyn. Maen nhw i'w canmol dim amheuaeth am hynny. Weithio mynd wedi digwydd ar y cae yma, lle mae'r bêl ddim yn bownsio'n garedig i'r chwaraewyr. Ie, da ni wedi arfer efo'r cae yma dyddi yma, yn bron ti'n ddim mor ddrwg, ond ti'n cofio'r gêm Cymru yn Andorra, lle yna lot o'r peli di ar y cae. Mae yna rhywbeth sydd jyst bach yn rhyfedd efo hwn heddiw, mae'r bêl yn spinio. Slofi lawr. Smith, ei derbyn i diolch i waith diwyd Newell unwaith o'r rhagor. Southern at Smith. Roscoe. Edwards. Chwilio am Newell. Nath Newell gero horan yn yr awyr. Nath o'n poeni ffyrdd. Ie, isio bod yna cynta de. Newell methu cael dim pwer tu ôl i'r croesiad wrth gwrs i beth o'r gol. Kenny. Morris, Disney tu fewn iddo fo. Franklin tu allan. Franklin, curoedd un. Mynd i hun, Kenny, wedi dynnu lawr. Dim o'i le ar hynny, mlaen ar chwarae. Harrington. Newell nath i hennill i nôl. Fos ni derbyn ni, mae'n cael gêm gampus. Sbiwch ar y basnad Edwards o'i flaen o Roscoe. A Dave Edwards, ail hanner wedi bod yn gampus. Mae wedi camu fyny yn sylweddoli. Da ni lawr dyn yn fama. Mendes, oddi ar y cae yn hanner cyntaf. Mae hwn wedi bod yn bob man. Mae'n faint o egni sydd ar ôl yn y coesa yna. Ni 30 canol. A dyna'i rownd derfynol gyntaf fo yn ei yrfa. Dyna sy'n rhyfeddol o feddwl o'r holl brofiad sydd ganddo fo. A fo bellach yn 26 mlwydd oed. Eto, sefyllfa da i arsan i gael croesiad i fewn i'r cwrs cosbi. Cai chdi gymryd mantais o'r amser yna, siar y gêm ti'n gael. Mae croesiadau wedi bod yn sâl gyda ddau dîm. Ella bo yna rhywbeth i wneud efo'r... No, dwi'n gwneud esgus i'r chwaraewyr fan hyn, cofio. Ella bod yna rhywbeth i wneud efo'r cae, oherwydd da ni wedi gweld mwy nag unwaith y bêl yn bownsio'n wahanol nag yr arfer. Harrington, ac wrth gwrs, mae rhaid i croesiadau fod mor gywir yn does, ac os mae'r amddiffynwyr mor fawr yn y gewri yn y cefn gan y ddau dîm, y bêl gan Harrington. Amser iddo fo, mae Williams tu allan iddo fo. Cyfle eto. Ydy o'n cael ei gyfeisiad mewn hyd yn oed. A mae hynny yn chroniclo'r rhwystredigaeth lwyr Cei Connah ar hyn o bryd. Yndi, a bob tackle fel sy'n cael ei ennill, Arsen mae'n gwneud yn dda yn fanna hefyd.
gath o gwbl o munudau reit ar ddechrau'r gêm, chydig bach yn sigledig. Mae wedi cael gêm dda wedyn. 1 yn erbyn 1, ti ar ben dy hun boi. Some help, ennill y bêl. Campus, Williams yn rhwystredig yn ei dynnu fel lawr. A mae jyst yn bita, 30 eiliad, fyny at funud, oddi ar y cloc i'r Bala. Cyfle i gael reset bach, cyfle i gada anadl yn ôl. Perffaith. Mae Bala yn ennill y peli pwysig i gyd. Edwards. Tu allan i Edwards, na Smith. A mae Neil Gibson o dan o'n i di methu coelio beth sy'n digwydd. Mae o'n sgrechian. Smith. Di goredeg honna. Na, di mewn y dyfarol cynorthwyol. A di Franklin methu coelio. Ond o'n edrych sa'r bêl yn bell dros y llinell o fan hyn. Ond y dyfarnwr dyfarnol cynorthwyol dipyn nes na ni. Oedd o reit tu ôl o. Oedd hi'n agos doedd, oedd ni'n meddwl ella. Ond pawb stopio chwarae heblaw am Kieran Smith, a da ni'n gwybod sut mae o di delio fo goliau mewn ffeinals o blaen. Ennill Cwpan Cymru efo'r Bala, efo'i gol o Franklin. Bêl gan Disney. Harrington. Josh Williams. Morris. Harrington. Disney ar gornel y cwrt. Dim trosedd gan Venables. Faint o styfnig di'r llinell amddiffyn ar gan y Bala a greu o'i blaenau nhw. Dim bwlcha, maen nhw'n gorfod mynd, lledu'r chwarae, mynd lawr o'r ochr, ond wedyn maen nhw'n mynd 1 yn erbyn 1, arsan mwy nag unwaith. Venables y fanna rwan. Curo'r bêl. Morris. Williams. Bobl bach. Un arall. Un arall o'r crysiadau cwbl gwarthus yma. Wel, mae Neil Gibson yn deud y cyfan yma i wynaf yma, dwi'n meddwl, oherwydd dim jyst rwystredigaeth, ond ti fo 11 chwaraewr ar y cae, ti'n teimlo, mae gennym ni fantais fawr i fod, ond dim nhw di tîm Connah. Faint o gyfleon da ni wedi cael yn yr ail hanner mae gan Cei Connah? Dim un cyfla. Ie, disgwyl a disgwyl. Mae Wild a mae Kenny a disgwyl i'r rhaid nhw os dy'r safon yn para fel hyn. Ramsey. Franklin. Heibio ymdrech Edwards. Dal i fynd. Rosgo efo fo. Gwaith arfercho gan yr eilydd. Yn personoli eto penderfynolrwydd y Bala. Maen nhw'n gweithio mor galed. Maen nhw mor drefnus. A mae Cei Connah yn gorfod brwydro am bopeth. Yndi maen nhw, a mae Franklin wedi dod ar y cae fel cefnwr chwith. A falle, gan fod o mynd i adio dimensiw gwahanol yn ymosodol, dwi'n meddwl mae yna wendid yna'n amddiffynol de. Mae'n sefyllfa 1 yn erbyn Franklin, os allu Rosgro ffeindio hyn yn y fan ar lle yna. Mae hwnna'n un gyfrinach o bosib, ond yr ardaloedd yma mae ar y cae. Mae hynna di sio mi. Wedi gyffurfiad o'n drom fanna. Cyfle sydd yn dod â hi. Da ni'n canmol Bala. Ydy Cei Connah di gwneud digon hynny yw? Mae yna diffyg wedi chwarae nhw'n does. O, sa ti'n disgwyl mwy, byset? Ac efallai'r newidiadau o'n i sôn, Kenny, i fi mae amddiffyn Bala wedi cael y gorau ono fo. Mae Wild yn aros ar y cae oherwydd ti byth yn gwybod beth mae o'n gallu gwneud. Mae'n gallu sgorio unrhyw adag. Mae'n opsiwn ar y fainc, mae gen ti Hayes, mae gen ti Malkin, sydd wedi serenu mewn ambell i gêm. Dwi yn syni bod Kenny dal ar y cae. Gosio fo'n sgorio fa? Dwi'n bron a deheuedd efo wneud. Bêl gan Disney, ac wrth gwrs mi fydd na le. Mae yna un dyn yn fwy ganddyn nhw. Franklin sy'n ei derbyn ni. Mae Morris tu fewn os ei angen o. Franklin, Ceroi Fyn, Heife Edwards. Ond mae yna wastad rhywun yna. Wastad rhywun yn ei glirio Peter hwnna. Ia, dyna pwysig yma wedi bod mewn cysylltiad efo'i gilydd. Y cyfathrebu, dos di, dwi'n dod efo chdi fatha rhyw rhaff a draws o'r amddiffyn yn tynnu. Un ar ôl llall. Safle gwarchod campus. Cam sefyll yn fanna ac
dim pen Neil Gibson yn unig a i'w ddwylo fe fanne, ond hanner tîm Cei Connah. Maen nhw mor rwystredig, maen nhw'n gwybod bod nhw'n colli cyfle ac oedd hwn oddi ar y maes ac be sy'n mynd drwy feddwl hwn. Ac os cyd-ymdeimlo fo neu beidio, oedd hi'n eiliad y wallgofrwydd ganddo fo, arweiniodd at y cerdyn coch, a di o methu sefyll y llonydd na di. Mae'n cyfru'r eiliadau. Eithaf fo'n dro efo Ffynnon Taf eto. Ond fydd o fel i reolwr o dan ni fan hyn yn annog i dîm ac yn just yn gweiddi sgrechiad cadw nhw i fynd i weithio'n galadol i hwn. Gwych gan Neil. Smith. Ardderchog eto. Mae ers i Smith gael ei symud i chwarae yn y rôl na'n ganol y cae. Mae o mor bwysig, mor effeithiol i'r Bala. Disney, Franklin. Ysbiwch 2-1 arno fo. Mae'r tri o hein, y chwaraewr hynna'r cae. Go iawn. Rwy'n bod bendant i'r Bala. Mae'r gwaith maen nhw'n rhoi i fewn. Smith yn y canol ac Edwards a Venables naill ochr neu'r llall rhan fwyaf. So neb yn gorau gweithio'n galetach na nhw rwan yn y roles, achos maen nhw'n ganol cae a maen nhw'n gorau gweithio tuag at yr esgych hefyd. A maen nhw'n glefar efo ffordd maen nhw'n cael pobl lawr rhedwydd y profiad sy'n ganddyn nhw. Dyn nhw'n mynd am bob un pêl. Maen nhw'n gwybod beth ydyn nhw'n cyrroi. Felly maen nhw'n just aros yn ôl a dweud, oce, da ni dal tu ôl i'r pêl, da chi'n gwybod torri ni lawr os da chi eisiau fynd at y gol. Dyn nhw'n medru wneud yna. Hyfryd gan Southern at Smith. Meddwl am ergydio am hanner eiliad y do. Penderfynu pasio nôl at Edwards. Roscoe. Tackle amserol bwysig gan Nash. Franklin, sydd chi'n gyfforddus ar y bêl, yn dod â hi ag allan at Harrington. Williams tu allan iddo fo. Josh Williams o'i flaen o, ac ymellach ymlaen mae Kenny. A Wild. Harrington. Crysau coch di heidio ymlaen. Morris. Allan at Franklin, yn ara bach, maen nhw'n clopio yn nes at y gol. Franklin, mae yna gyfle i Disney, diolch yn mynd i danio, falle ddyle fod i gwneud. Harrington! Cei Cornell. Arsan oedd hi, daflodd hyn i fewn i'r dacl, jyst gael ei fath o bloc ar y bêl. Mae'n cyrraedd y bêl am hyn, sa'n jyst cael y bloc mewn. Mae'n mynd, mae'r dacl yna, mae'n droed y fyny fi bach, ond dyna di'r gwahaniaeth ail anan, Agwedd penderfynol sy'n bod yn gyntaf i'r bêl. Mae'r ongl olan yn dangos, di hwn am y dacl gret, de. So hwnna'n hawdd i gallu bod yn gic rydd a mwy. Wel, yn erbyn Llanelli yn y gêm Gwpan, beth oedd 2 gol Cei Connah o gicio cornel o'r ochr yma. Bêl gan Williams. Kenny, brwydro amdani. Maen nhw mor benderfynol ac y gallai unrhyw uned fod. Roscoe, tot, nôl at Roscoe. Mediad da gyno, aros am gynorthwy. Ia, oedd Edwards methu cadw fyny efo mewn gwirionedd ac oedd o methu gwneud yr hediad oedd o'n rhoi fantes iddo fo. A hefyd dwi'n meddwl Williams oedd o, felly Roscoe yn gyflym. Ond mae Williams yr un mor gyflym hefyd, felly oedd yn anodd mewn ras. Nath o meddwl amdano fo do, i gicio i heibio fo a mynd am ras i gael y bel yna, Sarah Williams wedi gyrra fo. Franklin, Kenny a Wild eto yn gobeithio am rhywbeth gwell. Wrth gwrs mae yna gyffro, wrth gwrs mae yna densiwn, ond mae safon o'r ail hanner, mae wedi bod yn sal Malcolm. Mae'n di fo croesiadau, byddech chi dweud bod safon yn y trean ymosodol y ddau dîm di fod yn sal. Dyna da ni eisiau weld y cyffro, rhywbeth gwahanol. Gwych gan Newell, da gan Morris, ardderchog gan Kenny. Mae mor gystal, dyna chi geneiliad oedd yn dangos mor dair mae'r ddau dîm. Williams. Nawr te, ydy'r croeso da am ddod? Na, di wir. Cael ei gael lawr llawer i hawdd gan Arsan. Dwi'n gwybod be fydd Aaron Williams yn neud yn ystod yr wythnos. Dysgu sydd wedi croesi a methu'r dyn cyntaf yna. Disney. Ond mae yna gris gwyn yn ei wynebau nhw. Bob tro, Disney. Eto Williams. Williams, cael ei groesiad mewn. Wild yn ei methu hi, oedd hwnna'n well croesiad. A pwy oedd yn ôl, yn cynorthwyo Newell, sy'n ar ei luniau bron iawn. Nash allan at Harrington. A mae Cei Connah'n dod eto.
Williams. Kenny. Ffodus braidd i gyrraedd o Disney. Smith yn ei gael lawr yn fewr. Williams. Asbiwch ar Smith. 40 at y dyn nesa. Williams eto. Ydy y Bala yn dechrau blino? Ydyn nhw'n dechrau simsanu? Ydych chi faddau fy nhw, os ydyn nhw? Maen nhw wedi ymladd mor galed yn yr ail hanner yma. Williams. Maen nhw wedi amddiffyn yn wych. Williams yn ildio'r gic. A bydd yn bris ar y Bala i chymryd i. Fe na ddim, ond ti'n just edrych yn gwyneba chwaraewyr Bala yma. Ti'n gofyn y cwestiwn os dyn nhw'n blino, ond maen nhw'n gorfod gofyn thai cyrff i hynna'n wan. Ei, un arall, cael yr ail wynt, y trydydd wynt na. Dyn yma, Dave Edwards, fo Keelan Smith a Venables yn yr ail hanner wedi llwyrioli y gêm, y tempo. Ti'n just rhyw obeithio, oedd Andy Morris yn deud ar yr egwyl, oedd o'n deud am Sabala napus fynd ar gicia spontin efo 10 dydd. Ond y ffordd ma'n wedi chwarae yn ail hanner yma. Un cwpan i gwpan arall wrthnos nesaf ar sgorio. Byddwn ni ym Mhen y Bont, y gêm rhwng Pen y Bont a Ffynnon yng Nghwpan Cymru JD. Ar ddi Sul nodwch dim di Sadwrn. Yr rhaglen ni'n cychwyn am hanner awr wedi hanner. Hynny yw os fydd y cicio'r smotyn wedi gorffen yma. Hynny yw. Fi'n meddwl am y ffeinal diwetha. 10-9 oedd hi. 10-9 i Cei Connah. 24 o gicio'r smotyn. A da ni yn y 10 munud ola o fewn eiliadau. Ac i'ch atgoffa chi, fydd na ddim amser ychwanegol yn y gystadleuaeth yma. Morris at Josh Williams. Digon o le gan Josh Williams. Di Cei Connah ddim di ymddangos yr ail hanner yna. Ond yr offlod anferthol i'r Bala. Trefn nhw, i egni nhw, i brwdfrydedd nhw, i ymroddiad nhw. Fedrach chi'n cwestiynu fo'r munud. Smith. Honna allan. Di ffeinals mewn gyrfa chwaraewr ddim yn dod yn aml. Ac yn sicr i rei sydd ddim wedi ennill Cwpan o'r blaen yn y tîm y Bala. Felly'r pwynt yna, maen nhw'n trio brofi yn yr ail hanner. Dwi eisiau mwy na Cei Connah. A wedi George Newell ddim cweit yn coelio. Mae rai fi ddeud, dwi'n yn coelio chwaith. Ie, fo sy'n gadael. Na. A dyna'r cyfle gafodd am Malcolm yn yr hanner cyntaf. Ia, nath FC, Dylan Ebbs ac OTJ yn ystod egwyl ddeud nath o'r peth cywir. Wel, nath o ddim, mae'n nath o fethu. Pasio i fewn, llawer mwy o reolaeth yn pasio i fewn y draws y golwr, efo'r un pwer. Yn chdi ddeud am hwnna, OTJ? Wel, Rutherford ar y cae rwan. Newid y pwnc, Malc, so gofyn i ni ffrio fyny fan yma. Rutherford ar y cae, egni de, mae Newell wedi cael gêm dda iawn, mae wedi bod mor weithgar, mae wedi creu rhyw hanner cyfleoedd iddo fo'i hun. Mae'n bod o'n siomedig bod o... Na bod yn onest efo chdi, oedd o yn un o'r dau seren y gêm gyda fi. Luke Hogan di cymryd lle Aaron Williams oedd di dod blaen fel eilydd. Ac hynny, dybiau chi oherwydd safon y croesiadau. A Kenny, wel, mae Kenny di cael draw siomedig gyda gwir, 2 gyfryn o'r hanner cyntaf ar blaenwr ifanc, Joe Malkin, sydd o'r mlaen yn ei le fo. Felly newidiadau gan y ddau dyn Paul Rutherford ddoth ymlaen yn lle Newell i'r Bala. Ia, mor o brofiad. Do'n ni dal y meddwl o'n neud pymach mwy o egni i fynd, ac pan mae'n di-sgor, ti'n cymryd y brif sgorwyr chdi wrth y cae. Ti'n gwybod? Mae yna rhyw hanner cyfle rwan, a fel da ni'n agasau at diwedd y gêm, mae jyst yn rhoi rhywbeth bach ychwanegol i chdi feddwl, reit,
os dwi jyst yn amseru'r naid yma, os dwi'n ennill y bêl yn y cwrt, boes fel Nathan Peach, dwi'n Sean Venables, ond wedi chymryd i'n sydyn. Mae'r gic wedi cael ei chymryd yn sydyn a fi ddod Firth. Ac jyst yn neb yn i'r cae. Neb yn i'r cae, mae chwaraewyr Cei Connah i gyd i dod nôl. Dyna ydy maint bygythiad y Bala o giciau cornel. A mae'r bêl gan yr eilydd Hogan, Smith a mael hanner mae o di gael. Rutherford methu cadw honna mewn. Y bêl at Morris. Dyth o ddim bod yn tactegol, dwi'n meddwl, o cicio'r smotyn. Bendansa Niwl di cymryd un yn flaenwr. 6 munud i fynd tan y 90, sydd i cicio'r smotyn. Sa'n dan i fod yn cael? Na. Mae rhaid chdi hefyd feddwl, maen nhw'n nabod i chwaraewyr o ran ffitrwydd yn meddwl, reit, os mae hwn di redag allan o egni rwan, peidio meddwl am y cicio'r smotyn, oherwydd maen nhw lawr i 10, beth bynnag, allu ddim cario neb arall. O, na hanner cyfle fanne i Malcyn yn doedd. Gafodd am gafel arni, gafodd am bachiad iddi. Ond amser i'r rediad yn berffaith o rhwng chwaraewyr. Dyna di perig y dyn yma, y cryfdar ganddo fo. Pan mae crwysiadau dod mewn, mae o'n edrych ar amddiffynwyr. Mae o'n gwybod lle a pa bryd ac amser i'r rediad i fewn i'r safleoedd yna. Pum munud ola'r 90. Mae dal yn gyfartal ddi sgôr. Pwy bydde wedi meddwl pan anfonwyd Lasana Mendes o'r maes cyn chwiban hanner amser. Harrington, tu allan mae Franklin. Arsan ar ferchog. A sawl gwaith yn ei ddeud o. Mae amddiffyn y Bala wedi bod yn arwrol. I feddwl, 5 munud cyntaf gath y dyn yma ar y cae praw ma. Ia. Mae wedi bod yn briliant. Do, mae wedi. A ti'n gweld mewn sefyllfaoedd lle mae'n cael ei adael un yn erbyn un, mae hwn yn chwaraewr rhyngwladol ffutsal i Gymru. Felly ffutsal, ti'n mewn sefyllfaoedd un yn erbyn un drwy'r amser efo sgiliau, lle mae chwaraewyr yn glyfar. Yn amlwg mae'r profiad yna yn help mawr, a wedi bod yn help mawr i ddweddiwr. Do, mae wedi bod yn ddewr i gymryd y cyfrifoldeb i fi. Dwi'n wedi weld o fel un o blaen. Dwi'n meddwl nath ddod ar y cae fel eilydd i Cymru tymor dwytha, ond dwi'n just meddwl, hei, mae wedi dangos ochr arall i'w gêm, yr anger na heddiw. Malcyn, at Franklin, am unwaith yn cerra Smith. Rediad da ganddo fo, a mae wedi bwydo yr eilydd. Ond ydw methu cerra'r amddiffynwr ola nacdyn. Ar diweddarodd Hogan. Mae Bala yn ennill bob un brwydr wrth i Venables. Darodd bêl fyny. Da iawn gan Horan ar ferchog. Oedd hi'n bwysig fydd yn camu fewn fanna. Nawr te, mae o mewn helynt. Mae Edwards lawr. Mae'n dibynnu pa farn. Mae'r dyfarnwr yn ei gymryd a mae Horan y gweld y goch am honna. Allan o'r reolaeth, fyddech chi'n deud mae'n debyg. Ac mae'n stori gyfarwydd i George Horan. Fe gafodd o goch yn erbyn y Bala tymor diwetha. Mae wedi digwydd eto'r tymor yma. Mae wedi bod yn gêm o safon Simsan. Ond bobl bach, mae wedi bod yn gêm o ddigwyddiadau. Ti'n gwybod be? Oedd o'n gwybod ei hun, doi. Oedd o'n symud fel chwaraewr. Ti'n gwybod ymateb y chwaraewr ei hun. Mae hwnna'n mynd i bell. Mae'n gwybod mae David West wedi... Oh, come on! Ti'n gwybod, efo George Horan, pan mae o'n mynd i lawr i'r lefel yma, mae o'n gwybod mae'n dyn cardi mae'n mynd i gael am hynna, dydy. Rhwystredigaeth, ia, just disgybliaeth. Mae'n mynd am y bêl. Ia, gwch chi gwestiynu fo, ond dwi'n gaddo, mae'n mynd am y bêl. Mae di ennill sawl tacl dros y blynyddoedd, union fela. Do. Ond mae'n hwyr ac yn heiddi'r gerdyn goch. O sut fydd Cei Connah yn ymateb i chwarae'n erbyn 10 dyn. Sadwrn. Am be fyddwn ni'n siarad? Am be fyddwn ni'n siarad wrth edrych nôl ar y gêm yma? A mae rhywun yn teimlo bod y fwy o ddramau ddod eto. Disney yn aros lawr. Mae rai chi gwestiynu
rheoli Neil Gibson, Malcolm? Hynny yw, diolch di gallu newid dim byd i fod yn effeithiol ebyn 10-1, ydy? Na, tactego oedd i mewn yn yr ail hanner, oedden nhw'n mynd i ddechrau efo y mesyn y cae a lledu'r cae, tyw'r dwy ffordd, a wedyn, o leia wedyn ti'n medru gweld lle mae gwendid, lle mae'r 10-1. Mae dal yn anodd i dorri nhw lawr, ond mae'n lot hawddach os ti'n gwybod lle mae nhw i greu 2 erbyn 1 yn rei safleoedd. Ond dyn ddim di wneud hynna. O'n i'n disgwyl lot mwy. Dyn nhw'n di symud y bêl digon sydyn o un ochr y cae, llall di'n mynd mantais gwaith. Bala di bod well tîm. Da ni yn yr hanner munud ola o'r 90 nawr. Mi fydd na ryw 3 neu 4 munud, mae rhaid. O amser ychwanegol. Mae yna gymaint o eilyddio di bod. Ond osa un ddrama, osa un troad i fod yng nghyffon y stori yma. Wild allan at Morris. Morris at Franklin. Franklin. Penderfynu cael y bêl mewn i'r cwrcs i hun. Chwilio am Malkin, ddim yn cyrraedd Smith yn ei chlirio. 3 munud o amser ychwanegol sydd. 3 munud i'r Bala ddal allan. Ond fi'n haws nawr yn erbyn 10-1. Cei Connah hefyd. Y ddau dîm wedi cael eu cyfnodau, ond owain, Bala, o bosib, tîm gorau? Yn sicr yn yr ail hanner. Pan ti'n sylwi bod nhw lawr i 10-1, maen nhw wedi bod yn gret. Yn seicolegol. Falle bod Cei Connah meddwl, mae'n enw ni ar y Cwpan rwan, hanner amser, yn meddwl mae hyn yn mynd i fod yn hawdd. Os ti'n tynnu rhyw 5% allan o dy gêm, dyna maen nhw wedi wneud, a'r Bala wedi codi gêm nhw. Wel, mi allech chi awgrymu bod Cei Connah wedi chwarae'r ail hanner fel tasau hen nhw ar y Cwpan. Ond dydi o ddim. Edwards. Roedd da ganddo fo. Rutherford i'r hyd 19. Venables. Smith am gemau oed i gael. Nôl at Venables. Venables ar y bach ennill tir. Nôl at Rutherford. Mae Roscoe, yr eilydd, yn aros am wasanaeth. Rutherford. Franklin. Yn ei dacla fo, mae'n gig gornel. Ac wrth gwrs, os ddim Horan yn y canol i amddiffyn. O fyna i Malcolm Allen yn yr eiliad. Mae o fyna i chi nawr, Malcolm. O fyna i chi nawr cyn y gig gornel. Ser yn y gêm? Kieran Smith ydi ser yn y gêm. Faint o filltir am ddod i wneud heddiw. Gyda fi just... A ddyn hwyr oedd yma sgorio yn y Cwpan Cymru, doedd? Wel, mae wedi sgorio i ennill Cwpan Cymru efo peniad. Mewn o hi Venables, Smith efo fo. Venables yn allan i'r asgell. Mae'n gig gornel arall. Na fod yn onest, Dave Edwards wedi cael ail hanner campus. Ond just trwy 90 munud, o'n i'n meddwl bod Kieran disgobledig yn y hanner cyntaf na. Mae Arsan di wneud yn dda iawn. Da chi'n teimlo mae hwn ydi cyfle ola'r gêm am gol. Smith! Pa mor smug sa ti wedi teimlo sa wedi sgorio hwnna yma? Pa mor smug sa fo wedi teimlo. Yn gwybod bod fi wedi reid ser yn y gêm iddo fo, ond go iawn wan. Mae yn mor proffesiynol yn bob dim yn neud, ond dim yn y techneg yna wrth blygu nôl. Oedd o'n poeni am y pwysau yn dod yn sydyn arno fo, dwi'n dall, mae rhaid chdi fod yn hunan hyderus. Mae'n mynd i fod yn gicio'r smotyn yn dydi? Am yr ail flwyddyn yn olynol. A 2 golwyr da iawn, de, yn y ddau dîm. Wel, mi fydd y Bala wrth i bodde bod nhw wedi cyrraedd at y foment hon efo i 10-1. 10-1 gyda ddau yn y diwedd. Mae'n mynd i fynd yn gicio o'r smotyn. Mae Wild yn mynd i fod yn bwysig. Mae Venables a mae Edwards yn mynd i fod yn bwysig. Mae'r ddrama i ddod. Dewch nôl am y ddrama. Ar ôl yr egwyl.
Screwfix Sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C. Ti 'di dod ar bibs? Screwfix Sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C. Croeso nôl I chi. Cic o'r smotyn gynta. Rownd Derfynol. Tlws Cwpan Nathaniel MG 2022-2023. Mae'r aros wedi bod yn hir. Y gic gynta i'r Bala. A maen nhw'n deud, rhowch eich dyn cryfa I gymryd y gic gynta. Venables yn erbyn Firth. 16 llechen lan gan Firth y tymor yma. Dyna sut da chi'n cymryd cic o'r smotyn. Am hwg. Neb stopio hwnna. Neb stopio hwnna. Just fynd am pŵer. Pŵer sydd trwy canol y bêl. Firth yn mynd y ffordd anghywir. Cychwyn perffaith I Bala. A mae Cei Connah hwythau yn mynd efo'i dyn mwyaf dibynadwy. Callum Morris ydan, dyn ni wedi weld o'n methu cicia'r smotyn, ond fo ydi dyn y gico'r smotyn iddyn nhw. Morris yn erbyn Ramsey.
Oedd honna'n hyderus ac yn benchus. Ac ddyle Ramsey wedi gyda well, mae'n anodd deud. Ie, diolch yn methu llawer chwarae teg i Callum Morris na di. Oedd o'n gobeithio sa'r golgeidod yn mynd o'r ochr arall. Dwi'n meddwl bod Ramsey wedi dod oddi ar ei linell chydig bach yn gynnar hyd yn oed sef o wedi cael yr arbediad. Ond da iawn Callum Morris. David Edwards nesa. Yr enwau profiadol. Da ni wedi sôn gydol y pnawn am y profiad sydd yn y ddau dîm. A dyma chi Dave Edwards, 43 o gapiau dros i'w wlad, 2 o goliau dros i'w wlad. Rhwng y bo a ffyrdd. Ar ddercho gan Ffyrdd, Siomi Edwards ar fantes gynta i Cei Connah. Ia, mae o'n darllen i Ffyrdd yn y gol. Mae'n arbediad da, ddim yn bell o'r gornel, na ddweud hynna, ond mae ar uchelder perffaith i'r golwr. Dych o'r ongl yma. Mae wedi darllen i, mae ar ei ffordd. Harry Franklin nesa. Bachgen ifanc mewn cymhariaeth 2 ar 20 oed. Gwen ar ei wyneb o. Gwen ar wyneb Ramsey. Ar wyneb Bwy. Fydd y gwen ar ôl y gic yma. Mae'n ôl yn gyfartal. Dwi'n mynd i ailadrodd yn un o yma. Mae rhaid cwestiynu. Mae hwn yn dod oddi ar ei linell chydig bach yn gynnar. Ti'n mi fod cyn i'r gic ar ei daro. Ond dyna fo. Hen hanes di hynna erbyn hyn. Ramsey yn penderfynu mynd lawr i'r un ochr am yr ail waith. A tro yma, mae'n cael ein gywir. A dom just lathan i ffwrdd. Mae o 3-4 llath o'r llinell gol. Dyna di'r peth. Ti'n mynd cael symud tan mae o. Ti'n gwneud just symud ar hyd y llinell. Dim o flaen o. Rosgro. Ei gymryd y gic nesa. Mae'n artaith i'r rhai sydd wedi tanno ni ar fainc y ddau dîm. Cic dda gan Adam Rosgro. Dim messing gan Rosgro. Dewis i orno i ongl wedyn de, mae o'n just, dwi'n mynd â draws y gol, dwi'n eithaf y gornel, ond dim ar y chelder lle fydd i'n wneud yr arbediad. Mae'r pwer yn gwybio'r fel heibio'r golwg. Cadw i nyb. Disney. Bellach ar hwymyn capten Cei Connah ar ôl i Horan gael ei hel o'r maes. Am ddrama yn y rownd derfynol yma. Dibynadwy, Mr Dibynadwy. Ie, gwaith da gan Disney fanna. Ond ansicrwydd, nath o'n clywed y chwipan i ddechrau, felly oedd o'n sbio tuag at y dyfarnwr yn disgwyl ail. Ond i'n meddwl, a fysa hynna'n effeithio? Na, ddim o gwbl. Gyrru Ramsey i'r ffordd anghywir. Dim problem o gwbl. A dyma ni rwan, y business end, boys. Nyrfau. Tensiwn dim ond faint o gema, faint o glwbiau, mae'n 40 oed, Anthony Kay, mae'n cerdded i fyny'r bel na, a fydd o dal mor nyrfys a sa fo'n 19 oed. Di hwn di sgorio mewn gêm ail gyfle, oeddech chi chwarae fo Wain? Do, Abertawe yn ebyn Barnsley 2006. Nes i sgorio hefyd, ond nhw nath ennill. Kay. A Ffyrdd. Mae yna giciau da iawn yn y ornest yma. Dwi'n meddwl Ffyrdd yn y gol yn just deifio allan o'n ffordd. Deifio allan o'n ffordd, dwi'n meddwl yna gymaint o bwer no. Mae o'n just yn ei tharo hi. Mae o'n dod ar ei draws i ffi bach i fynd am y gornel hefyd, ond cadw un ochal. Joe Malkin yn munodd dros yr haf o Nantwich. O tad hwn yn chwarae Tranmer. Mae'n siŵr bod ei dad wedi sgorio ambell i gic ar Smotin. Mae fyny Joe. A mae hangen i. Un gic gampus ar ôl y llall. Gyda ni ryw deja vu fan hyn, Nick, tymor dwytha.
A ni weld, mae hwnna'n wych. Sôn am cadw I ben. Wel, da I di cwyno am safon y croesi. Mae Cica Smotti dyma da, Malcolm. Maen nhw wedi go iawn. Dim siawns o gwbl i'r ddau wr yn y gol. Wel, a ffyn 10-9 yn rownd derfynol tymor diwetha. Mae'n amser yr amen. Rutherford, dim camgymeriad o gwbl, a mae yna golwyr da yn y ddau dyn. Ond Michael Wilde wan, Stone methu, mae Bala di curoi. Am bwysa ar y dyn 39 oed, prif sgoriwr Cei Connah. Michael Wilde, hon I gadw hi fynd. 9 o goliau gyda fo barod y tymor yma. Dyma be di pwysau. Tasa chi am gael rhywun fyddech chi'n tybio mae Michael Wilde fyddech chi am I gael yno. O, mae di methu. Ac oherwydd bod o di methu, mae tîm y Bala wedi ennill y gwpan am y tro cynta yn ei hanes. Am ddrama yn rownd derfynol Cwpan Nathaniel 2022-23. Y tîm ath mewn ar yr egwyl a'i calonnau wedi torri yn gwybod bod rhaid nhw chwarae'r ail hanner efo 10 dyn. Ond nhw enillodd yr ail hanner heb unrhyw amheuaeth. A Bala sydd wedi ennill y gêm ac yn ei chanol I, Lysana Mendes fydd yn diolch yn fwy na neb. Fydd yn anadlu yn drymach na neb. Malcolm Allen, PêL-DROED, Wel, go iawn, ti'n edrych ar disgwyliadau'r ddau glwb yma cyn y tymor, a wedyn ti'n edrych ar gêm y lyn lle oedd I bach yn ddiflas ar adega. Unwaith oedd I lawr I 10 dyn, ti'n bod tro meddwl, Cei Connah mynd I ennill. Ond yn yr ail hanner na, dwi'n di gweld Bala chwarae fel efo torchi llewis ers blynyddodd. Torchol o'r llewis, dangos angen, dangos profiad yn ganol y cae na, a mynd ymlaen I fynd ar gêm I cicio spotyn ac yn ei ennill I. Oedden nhw well yn y diwan. Mae Sioned wedi cael cwmni rheolwr y tîm buddigol, Colin Caton. Come on, Colin, crack us a smile. You've just won the league. How are you feeling? Yeah, great, fantastic. Just great that we've won a penalty shootout. We lost to Sligo in Europe. Practiced them on Tuesday, which I didn't agree with, but the penalties were great. I thought we deserved it. I don't think they had a shot on goal in the second half. We were down to 10 men for all of the second half, basically. Great desire, great everything, and great to get a cup that we've never won before. And what about that second half, Colin? Considering you were a man down for the majority of the second half, you mentioned before the game about team spirit and how important that was going to be, and that's exactly what happened. Yeah, we said at half-time they were going to have a lot of possession, they were going to get balls in the box and stuff, but I don't think they did. Mike Wilde's there, the target man, he didn't have crosses to feed on. And they didn't punish us, and they made subs to ask questions of us. The back four was immense. We knew they were always going to have a chance. We took a chance. We put in Roscoe and Newell up top, and then Roscoe up top. You know, we could have sat back, but we went for it. And great, Kieran Smith could have gone through and scored. But great, fantastic for everyone involved with the club, and thanks to Scotty on everything. And another trophy for yourself, Colin. Yeah, great, yeah. I haven't won many, but that's a good one, and we needed it. Good, thank you. Colin, enjoy the celebrations, yeah. Come on, Colin, crack us a smile. Un o'r cwestiynau gorau dwi wedi clywed ers fel edrychwch ar y golygfeydd yma. Y pobl tu ôl y llenni fel petai gyda'r chwaraewyr Owain Tudur Jones. O'n i'n gweud cyn y gêm, hen bryd i'r Bala ennill rhywbeth. Pwy feddyli ar ôl popeth y gwyddodd yn y gêm yma, mae nhw sy'n mynd I godi'r cwpan. Ie, bendant. A chwarae teg, mi oedden nhw'n heiddi. Os da ni'n asesio, yr hanner cynta'n dyn, a wedyn Bala lawr I 10 dyn, a mae'n hyfryd gweld eiliadau fel yma, yn golygu gymaint I boes fel Dave Edwards, sydd wedi dod yn eitha diweddar, neu dynion fel Caton, a'r brodyr Eicrod sydd wedi gwneud gymaint I Bala. Nid just clwb PêL-DROED, ond i'r dre hefyd. Felly, gwych iddyn nhw, a fel ni'n sôn, mi oedden nhw'n heiddi. Perfformiad ail hanner arwrol. Dave Edwards gyda Ruth Crump hefyd ar y cae. Mae'n rhyw ddelwedd sy'n crynhoi'r Bala am hynny. Mae'n chi rheini
y gwirfoddolwyr lleol a'r chwaraewyr sydd wedi cael ei denu yno. Mae'n stori hyfryd. A'r cerdyn coch na, ail hanner mor ddiddorol, o'ch chi'n meddwl, maen nhw fod dan y lach nawr, ond y ffordd nes nhw ymateb, Colin Caton yn gweud, mynd amdani, Kieran Smith, Dave Edwards, fe welson ni gipolwg pan bod e gystal chreu'r fen o bod nhw'n rheoli'r gêm am gyfnodau. Oedden nhw'n wych, bob un ohonyn nhw. A mae rai chdi fod yn erbyn tîm fel Cei Connah pan ti lawr i 10 dyn. Gafon nhw gyfnodau da iawn yn ymosodol. Ac yn amddiffynol, i siap nhw, oedden nhw'n drefnus dros ben, a nhw nath neud ti'n anodd i Cei Connah. Ddim ar ei gorau yn amlwg, ond Bala, mi fydden nhw wrth i boddau rwan, mi fydd yna ddathlu tlws arall i Colin Caton sydd wedi cael ei ddwylo ar Gwpan Cymru. Mae hon yn un ychwanegol i fynd at y CV ac, chwarae teg i bob un ohonyn nhw. Cei Connah yn mynd i nôl i medalau. Mae'n siŵr bod nhw'n siomedig dros ben, achos yn y chwarae dda, hanner cynta, gyfyn o brofiad yn tîm, ni siarad am y profiad, ond beth ddigwyddodd? Ail hanner? Ie, ti'n chwarae yn ebyn tîm sydd yn mynd chydig bach yn fwy trefnus a maen nhw'n chwarae fo jyst chydig bach mwy, nid ymdrech, ond yr awch na'n gwybod reit ffeinal di hon. Mae rhaid i ni roi popeth i fewn i'r ail hanner yma, a doedd gan Cei Connah ddim cweit y syniadau. Fel arfer, da ni'n gweld llawer mwy'r bêl yn mynd i fewn i'r cwrt cosbi, mi oedd y safon yn wael. Oedd hi'n gêm ddifur iawn tan nid just y treianol, a tan oedd y bêl yn cyrraedd y cwrt cosbi o ran y safon. Bydd hwn yn hynod siomedig, Mike Wild faint o goliau, mae oedd i sgorio dros y blynyddoedd, ond bydd aw Cei Connah eto dwi'n siŵr, ond mae wastad yn neis i weld enw clwb arall ar y gwpan yn dydi. Mi o'n i'n holi cyn y gêm, ai Cei Connah am y trydydd tro olynol, neu'r Bala am y tro cynta erioed fydde'n codi'r cwpan. Ni ar fi'n gweld hynny, ewn ni nôl at Nick Parry. Diolch Dylan. Pwy fydde di meddwl y bydden ni'n gweld hyn pan chwythwyd y chwiban hanner amser. Y Bala lawr i 10 dyn yn wynebu ail dîm cryfa uwch gyngrau'r Cymru. Ond Dave Edwards sy'n i Rownd Derfynol gynta'r erioed. Chwaraewyr fel Anthony Kay, Alex Ramsey yn cael eu tlysau cynta'r erioed. Malcolm, mae'n emosiynol. Mae'n gret gweld. Nath ni weld o blynyddoedd maith yn ôl, ond mae'n digwydd eto heddiw. Gret i Bala, gret i'r clwb, gret i'r dref, i hun, wrth y modd i Colin Caton, a'r ei Croets, a'r dyn yma Steve Fisher. Mae rhywun yn gorau colli, ond oedden nhw'n heiddi, dyna di beth, ti'n eisiau mynd adra a meddwl, oedden ni'n heiddi mwy. Colin Caton ei dîm yn heiddi ennill hon heddiw, nath Cei Connah ddim troi fyny ail hanner. Oedd Cei Connah yn gobeithio ennill y tlws yma am y trydydd tro yn olynol. Ond mae'r tlws yn mynd am y tro cynta yn hanes y clwb i'r Bala. Enillwyr Cwpan Nathaniel MG 2022, 2023 ydy tîm y Bala, tîm Chris Venables, llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Wedi dechrau fan hyn ar y Graig, a'r Bala yn ennill hefyd. O'n i'n cwestiynnu nhw cyn y gêm, mae'n 20 mlynedd i'r haf yma sy'n Colin Caton gyrraedd. Mae'n rhyfedd mewn ffordd, mae'r ddegawd cynta, gymaint o lwyddiant, codi fan i'r cynghreiriau, traws newid nhw. Y ddegawd diwethaf cyrraedd Ewrop, Cwpan Cymru, dal rhyw deimlad bod yna fwy i ddod gan y clwb yma. Pwy wyr, falle bydd hwn yn rhyw sbardyn bach iddyn nhw. Yes, ti'n gobeithio iddyn nhw o ran clwb. Y gyngrau rwan ydy'r un sydd ar goll, a bydden nhw byth ddigon da i ennill hwnna, dwi ddim yn siŵr. Ond os ti'n dîm sydd yn gallu bod yn gystadleuol mewn cwpan, a ti'n gallu ennill ambell un bob un a hyn, mae'r teimlad yn ffantastig. Mae nhw'n mynd i fwynhau hyn, a ti'n gweld Ramsey, nid just y cicio'r smotyn, ti'n gwybod be, gath o gêm dda iawn hefyd yn y gol, arbediadau mor bwysig. Ond mae yna un safodanol sy'n dweud hanner cyntaf yna, nag ys e? Yn union, a newydd golli dyn i hunan, a wedyn mae yna cwpl o arbediadau gan gynnwys honna oedd mor bwysig. Wedyn ti yn rhyw ddechrau meddwl, ti byth yn gwybod, ydy'n enw ni ar y gwpan yma, ti'n gwybod be mi oedd hi. Ail dymor olynol iddi fynd i gicio'r smotyn. Beth sy'n digwydd mewn Rownd Derfynol? Yw jyst y tensiwn o popeth yn cymryd drosodd weithiau? Yndi, mae'n digwydd yn aml yn dydi.
Mae hynna'n ffactor enfawr, just y tensiwn a. Ti'n misio bod y person i wneud y camgymeriad. Ond o'n i'n teimlo mae dynadd oedd i fewn heddiw, oedden ni just yn gweld, dyna pam oedden ni'n trafod cyn y gêm, pa mor dyn oedd hi o ran sbio ar y ddau dîm yma, ti ddim cweit yn siŵr sut mae hyn yn mynd i fynd, felly dim syndod gweld gêm ddi-sgôr, a wedyn, chydig bach o lottery. Oedd o'n gwneud gwahaniaeth bod yna ddim hanner ar ychwanegol lawr i 10 fysa Cei Connah wedi bod erbyn hynna hefyd. Dyn nhw'n di arfer gwneud hyn, mae'n amlwg, maen nhw wedi cael trafferth, mwy o drafferth agor y champagne, a maen nhw'n cymryd y ciciau o'r smotyn. Mae'n yma rhyw deimlad diddorol o gwmpas y clwb hefyd, a fel ni'n gweud, y gwahaniaeth rhwng ar y cae chreuwyr wedi cael ei denu i'r clwb, dim pawb yn lleol, braidd neb yn lleol, ond y pobl lleol o gwmpas y clwb sydd wedi gweithio mor galed ar draws y blynyddoedd, mae'n mor braf gweld pawb yn dathlu ddau gilydd. Yndi, bob un ohonyn nhw dem. Achos mae yna gymaint o waith, nid just Bala, bob un o'r clybiau. Mae'r gwaith caled sy'n digwydd tu ôl i chen yn anhygol, maen nhw'n heiddi'r dathlu. Dwi'n torri ar draws o wain. Mwy o mateb draw, ni o Sioned. Kieran, huge congratulations. Can you find the words to sum that up for us? No, I think it was, it was a tight game. We always knew it was going to be tight. As soon as we went down to 10 men, it was just a case of backs to the wall. But I think we almost played better second half with a man down, and I think we got a just rewards in the end with the penalty win. 2017 was the last time Bala won a trophy. Was it worth the wait? Yeah, I remember it well as well, obviously, and I mean, it means a lot to everyone, and yeah, absolutely delighted. How much does this mean to the club, Kieran? It's massive. I mean, roof knives, everyone, you see how emotional they get when they win trophies, and it just means the world to everyone. Kieran, you are our man of the match. Have some more champagne. Sioned, wrth i fod yng nghanol y champagne. Just y gair ola yn gyflym. Bydd na dipyn o le yn Bala heno. Maen nhw'n heiddi dathlu hon, mae'n siŵr. Bydd. Colin Caton, fel o Sioned yn deud, mae rhaid iddo ymlacio am. Peth o poen am y gêm nesaf, gêm gyngred, di o moch. Mae rhaid mwynhau, mae rhaid dathlu. Dwi'n siŵr fy'n yfad, lle bynnag maen nhw'n mynd heno. Ac i'r criw ifanc yma ysbrydoli iddyn nhw fod eisiau gwneud hyn. I'r Bala un diwrnod, felly na, noson i fwynhau yn sicr. Owain, diolch o galon am y cwmni. Diolch am eich cwmni chi hefyd. Rownd Derfynol Cwpan wedi godi, a fel ni wedi sôn trwy'r pnawn, am y tro cyntaf erioed, y Bala sydd wedi gwneud hynny. Maen nhw'n dathlu Cwpan Cymru di Sul nesa, ond pnawn y Bala yw i heddi. Hwyl fawr i chi. Ta-ra. Dyma'r golygfeydd unwaith eto. Tîm yn codi cwpan, a'r hyn sy'n crynhoi PêL-DROED. Tipyn o le yn y Bala, dwi'n credu. Hwyl fawr i chi. Mae'n edrych yn debyg i fod yn mynd i ofod wneud newid sydyn. A dyna welliant. Screwfix Sprint yn noddi